Talofa, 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 talofa. Malo soifua manuia lenei vaega o le taeao i le paia tele ma le mamalu maualuga o le tatou atunuu. Ia, ua mafai foi ona tatou feiloai fiafia, ia aemaise foi ia o lo outou ia toe feiloai mai foi i lenei vaega o le taeao. Faatalofa atu i tinā matutua, o nai tamā ma nai tinā matutua, ia o nai uso foi ma nai tuafafine ua mafai ia ona maua lenei avanoa tatou te toe feiloai i luga o upega tafailagi. Faatalofa atu foi ia i le suagalugalu i tupu mai, aemaise foi le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, ia ua mafai ona tatou toe fesilafai manuia, ia a o lo o tumau pea le agalelei o le Atua i lo outou soifua. Pei foi o le aso ananafi, ia sa tatou maitauina ia le alagaina o le manumalo Keriso i totonu o Ekalesia, e le gata foi i lea, o lenei taeao i totonu o Amerika, ia ma Amerika Samoa, ia e i ai le talitonuga ua maea, maea ona tofitofa le laau o le tamaitai ma ua saa foi le aveao aemaise foi ia ua tatala le ia o auafa e ala i upu folafola ia na manavaina e ana auauna, ia aemaise foi ia aoao o tiakono o failauga o le talalelei o latou ia sa faapena ia ona latou aumaia le upu folafola a le Atua i lena vaiaso aemaise foi le aso ananafi ma lenei aso ia nei o tatou nuu. Malo, malo e aoa mai le taeao. Talitonu e tele nai vaega e tatau ona tatou faasoa ai aemaise ai ia i le tulaga foi o le tatou faiga palota ona o lea faatoa lelei lea o se tatou feiloaiga e ui sa tatou fesilafai i le aso ananafi ia ae ia lelei ua mavae atu la le Aso Sa, a o le tatou aloalo mo le tatou talatalanoa foi i le tulaga o le palota, aemaise foi le tulaga o lea e taoto ai nisi vaega taua, ia, mo lou silafia. Aua o lea ou te vaai atu, e i ai la i latou lea, lea e vevesi suega o Fuimaono Talalelei, a lea ou te talanoa atu i le gagana lea e faaaoga mai o le kamela o tagata. Ia ma i latou uma ia ma isi mala, e le se mea se i ai taimi ona tatou faasoa lea. Ae muamua lava tatou alofaaga i lenei vaega o le taeao. Momoli atu nai alofaaga ia Kapeli Mikaele, ia, le mafuta mai luga o upega tafailagi. Talofa lava a Kapeli Mikaele, ia, talofa atu i soifua manuia. Pena foi ona ou faatalofa atu ia Evo Lave, talofa lava outou uma lea o lo o mafuta mai, ia, faatalofa atu. Ia, pena foi ona ou faatalofa atu ia i latou lea ua i luga o le tatou upega tafailagi. Fuiava Manu Tupou Taito, ia, malo si uso ia Fuiava Manu Taito, ia, momoli atu alofaaga ia te oe ma le aiga, momoli atu alofaaga i le uso ia Piilua, ia, malo. Toni Vaasili, malo lava Toni, faafetai tele lava Toni mafuta mai i lenei vaega o le taeao. Ia, faapena foi ona ou faatalofa atu ia tuafafine ia Faatonu Tofa, malo lava, faafetai tele lava Faatonu Tofa i lenei vaega o le taeao mafuta mai. Ia Suisui ia Taulapapa, malo lava Suisui Taulapapa, Suisui Taulapapa, momoli atu alofaaga mo oe lenei vaega o le taeao. Safai Fuimaono, talofa lava lau Afioga Lagafutasi, malo lava Safai, ia momoli atu alofaaga mo oe ma le aiga. Ia aemaise foi ia le faletua lea e maimoa mai Amerika, ia Alaifata Darren, Darren, ioe, talofa lava Darren, ia Alaifata Darren, ia po o Alaifata Laloava, si ou tuafafine ia e malaga mai totonu o le afioaga ia o Lotofaga, Lotofaga, Safata, ia o ai uma Lotofaga Safata o lo o maimoa mai, ia o lo o momoli atu alofaaga o Alaifata Laloava mo outou. Faapena foi ona faatalofa atu ia Mei Alito. Masalo ua uma ia le uma fai exercise ai foi a le tatou tuafafine ia Mei Alito, ia, amuia oe ngai maua lou malosi fai lele, ia, wow, kore nei ne puku'i ma ia faafetai tele mo le aoga foi lou faamalositino mai luga i ina, ia a la foi e matou follow atu foi ia te oe. Faafetai tele lava Mei Alito, momoli atu alofaaga ia mo oe i lenei vaega ia o le tatou taeao. Siusala Faatali, malo lava Siusala Faatali, malo, malo faafetai mafuta mai, aemaise foi ia Siamani Tofilau, talofa lava Siamani Tofilau, ia. O a mai le taeao. Malo, faafetai tele mafuta mai. Ia, faatalofa atu foi, toe faatalofa atu. Fiava Manu Tupou Taito, ia, talofa Afioga Fonoti, toe manuia le weekend, ioe, manuia lava le matou weekend. Tele vaega taua, ia, ou te fia faailoa atu foi nei, pe a tatou, tatou polokalame, mea foi tutupu ia matou, ia aemaise foi mea tupu i le lalolagi, a, e faailoa atu i tatou. Ia, e faatalofa atu foi ia Fale Natapu, talofa lava si tuafafine ia Fale Natapu, ia susuga ia Luaiva ma le lua nofo-alo. Malo soifua manuia Fale, faafetai tele lava mo mea uma, faafetai foi mo le lagolagosua i le tatou polokalame e ala i le tatou meta, lea lava i luma atu i e tatou faasilasilaga na a le tatou meta. Ia, maimoa ane ai, a, faatalofa atu ai foi, faafetai tele lava, ia, mo alofaaga aemaise foi siaina o le tatou polokalame. Saofai Fuimaono, te faatalofa atu, manuia lava polokalame Tui Samoa Live, ia, pei ua, e aoga tele vai sasalapa Fuimaono, a, ia, Sione Seiuli, malo, faafetai tele lava, Sione Seiuli, nei vaega o le tatou polokalame, malo, malo, faafetai mafuta mai, a. Faatalofa atu foi ia Lolesio Kapeli, a, se uo ia Lolesio Kapeli, ia aemaise foi lea ua vaai atu foi, ia, le tatou master lea e, a, tuu mai foi i luga i, ia, tatou poo lea ia Faaua Fataape, ia, a maua sou taimi avanoa ona e vili mai lea e fesikakala ma, a, ka faasoasoa i le ta polokalame. Malo foi tautua ia te oe le uso a Faaua Fataape, ioe, e faapena le tatou a, e matua faaleaga mai tatou i tagata ia. Aua tatou te popole ai. A, na outou silasila i luga i le tau faaleaga lea e aumai ia te au, e le o se mea fou. A, e oo mai lava i le taimi nei la e on, on, a, a, a o le a le mea la e i ai? E vaai ua pei o le malosi o le itulasi. Malo, faafetai tele lava ia te oe le uso a Faua Faataape, momoli atu foi alofaaga mo oe ma si ou faletua ma nai lua alo. A, Faasoo Tino Sei'a, malo lava Faasoo Tino Sei'a, ia faafetai tele lava mafuta mai, Fale Natapu, faafetai tele. Herman Cohen, malo, malo lava, ia mo le tasi foi lea tamalii a, na tusiaina tatou polokalame i tele o aemaise le taimi ai uo, a, faafetai tele lava Herman, momoli atu alofaaga mo oe le uso. A, ia, aemaise foi ia te faatalofa atu ia i si uso la lelei lea o Kuiniselani, a, ia le susuga ia Tuiloma a Marvin Tanusef. A, malo brother, ia, iloa ua e pisi, a, o le vaiaso lenei ou te iloa matuai e pisi ai ai, a, ia malo, momoli atu alofaaga ia Carol, a, aemaise foi ia si vaega o lo outou mafuta i ina. Pena foi ona ou faatalofa atu ia Levaopolo Levaula Malo Teavale. Malo lava faafetai foi ia le mafuta mai nei foi vaega o le tatou faasoa. Faafetai tele lava ia te oe le uso a Levao, a faafetai tele. Aemaise foi la faatalofa atu ia ia Saloa Sami. Talofa lava Saloa Sami, malo, malo lava le faafetai. Logo Paina Tuala, a, ioe, uma avatu le tatou faasalalauga o le tatou siva i le masina nei le aso, le vaiaso lea, a, lona uiga lea lau tapena atu vaiaso lea ou te alu atu e fai lau siva Samoa, ia i le aso 16. Ia, faafetai tele lava ia le afioga foi ia Tuala, Logo Paina Tuala's family, ia le latou siva lena e tapena ia le vaiaso fou. Faatalofa atu ai ia te oe le uso Logo Paina i lenei vaega o le taeao. Lasalo Pesa, talofa a si ou uso. Malo lava Lasalo, le uso pele, a, ia e le galo lava le mafutaga, faafetai tele lava ia te oe le uso. Ia, aemaise foi ia tatou mafutaga. A, Sootui, talofa lava Sootui, Holy F Gagaiolo, talofa lava, talofa lava ia te oe Holy, faafetai tele. Ia, toe faatalofa atu ia Levao, ia, aemaise foi ia, ia nai ou alo, nai ou alo, faafetai tele lava Levao, a Levaula, malo tele mafuta mai. A, Sootui, ia, malo lava Sootui, aemaise foi faatalofa atu ia Malini Viliamu, malo lava, faafetai tele lava Malini Viliamu, ia, mo alofaaga, a, tatou turisi, ia, aemaise foi ia Emmanuel Hodge, faafetai tele, soifua manuia. Faatoe Teo, a, Teo, faafetai tele lava, Faatoe Teo, lenei vaega o le taeao, Tua Teo, malo, Ua ese. Malo lava Tua Teo, ia malo. Aemaise foi i luga o tatou upega tafailagi. Malo, faafetai tele lava mo fetu, tele o fetu ma tele o fatu lea omiomi mai e tatou vaega. Ia, malo faafetai tele lava fale. Ia, Sharona, talofa lava Sharona, malo lau, lau pepa manulua, malo lava Sharona, Sharon, ia. Ia loga nei olo atu faaiu o si tufine lau pepa ia manulua faafetai tele. Selina Siosi, malo faafetai tele Selina Siosi nei vaega o le tatou polokalame. Salama, malo lava faafetai tele mafta mai Selina Siosi. Ia T down, malo lava T down Sione Seiuli, ia aemaise foi ia i latou ia Amelia Faamoana, faafetai tele lava Amelia Faamoana Lipine Taelega. Talofa lava Lipine Taelega, ia faamanuia atu foi le Atua ia i lenei foi vaega o le taeao, ia Salina Siosi, ia aemaise foi James Sarah, malo, faafetai tele James Sarah lenei vaega o le taeao, ia aemaise foi te faatalofa atu Pita Leiataua, talofa lava Pita Leiataua, ia susuga foi ia Piilua iloa ai ia nongo sofusu a, ia aemaise foi ia Evo Lave, faatalofa atu Evo Lave lenei vaega o le taeao, Kapeli Mikaele, malo. Faafetai mafuta mai. Isaako Lafaele, malo. Toe faatalofa atu foi ia i le uso ia Tateo Iloa mai Amerika Samoa. Faafetai tele lava Tateo Amerika Samoa. Faatalofa atu tasi foi o o lalelei o le tatou mafutaga ia le faletua ia Emoni Faiumu Samuelu. Talofa sister, momoli atu alofaaga mo oe faletua ia Tufine foi lenei vaega o le taeao ia si ou tufine ia Sarona Muna. Malo lava Sarona Muna, momoli atu alofaaga aemaise foi ia le uso pele ia Penny Rasmussen. Faafetai tele lava Penny Rasmussen, ia tasi foi le tama tuai o le maea, momoli atu alofaaga mo oe. Fata Tiumaleatu, faafetai tele, ia faafetai tele lava Fata Tiumaleatu, faafetai tele mafuta mai. Ai lua Sipaia, soifua manuia ia mai Niu Sila. Faatalofa atu ia te outou uma lea mafuta mai, ia aemaise foi ia Holy F Gagaeolo, ia malo. Toe faatalofa atu ia Faasoo Tino, Seia, malo. O le vaega foi lea a o le avatua le tatou faasoa, se aua ne i galo le tatou ia le tatou faamoemoe pei ona i ai le tatou siva, siva lena ia le susuga ia Logo Paina, lea ua tatou tapena i le siva lena, ia o le siva matautia lena, lea e tātā ai le tatou faaili lauiloa lea o le fetuao. Ia o le tatou siva lena, ia o le a faia i le aai o Melepone, i le vaiaso fou Samoa. Ia o le DJ Nox na e matua matautia, o lauiloa aemaise ai le tatou MC lea po, ia le afioga ia Tuala, ia mo le tama o Logo Paina, o ia lea o le a faafoeina ia le faafiafiaga i lea po. Aua ne i galo, susu mai tala mai ao tatou feiloai e maua le $30 ticket, ae te a, e maua lau free ticket e te maua ai faailoga faalima na sei le $200. A o faailoga foi o le a maua i sausaunoaga ma Siva Samoa, 500 le faailoga muamua, lua pusa pisupo le faailoga lona lua, pisupo, pusa pisupo ma le a, te le au maua ia faailoga manuia. Ia lea la ou te manatu ai, ou te alu atu e fai sau Siva Samoa, ia ou te sau ma le pusa pisupo. Faatalofa atu foi ia Foisia Aiu, malo lava Foisia Aiu, Faasootino Seia, ia Luatupu Melford, talofa lava Mati le Pule, faafetai tele. Mati le Pule, malo lava Kulisi, you watch from USA, malo lava ia outou USA. Tui Fanua, so, ia, kamo, Tui talofa lava Solai, momoli atu alofaaga mo oe nei vaega o le taeao, faatoe atoa, faafetai tele. O le o le isi vaega manu a e le avatua le tatou polokalame, le tatou vai sasalapa. Aua ne i galo le tatou vai sasalapa. Lea ua taunuu mai tonu Kuisalani le tatou vai ua taua o le vai sasalapa ma le vaiesi ma le moringa. O vai nei ua logo faatutuila le paia ma le mamalu o le tatou atunuu aemaise latou ua aafia i le faamai o le kensa. Aua e te faatalitali se i oo atu le cancer ia te oe, a ia e inu ae le i oo mai le cancer e protect ai lou tino aemaise lou soifua maloloina. O le vai lea le Moringa, tasi lea vai ua aave ona tala o lo o faapena ona manuia ai le tele o gasegase. Aua e te nofoai le taimi lenei lea ua taunuu mai totonu o Kuisalani le tatou vai nei o le vaiesi, vaisasalapa ma le moringa o tama matutua ia e na te talepeina ia gasegase o lo o e aafia ai, aemaise ai le fatugao, toto maualuga, suka, aemaise foi vaega o lo o amata ona aafia i tulaga pei ona i ai le cancer. Aua e te faatalitali e asiasi mai le cancer ia te oe, ae inu muamua vai salapa ma le vaiesi ma le moringa e faapena ona e tetee atu ai e oo mai le cancer ae ua lavea ona ave i le malolosi o tatou vai. Natura o mea, ma o vai lava ia sa tupuga ma faafailele mai o tatou tagata, aemaise ai le faamai lea ua le mafai lava ona i ai se vai fofo, ae ua pau lea o le fualaau ma le vai e mafai ai ona tatafi ese le tulaga o le cancer. Afai ua e aafia i le cancer po o lo o toe foufou mai le cancer, inu nei sau vai sasalapa, inu nei sau vai esi, ma le vai lea ua taua o le moringa e matautia le malolosi aemaise ai na te talepeina le anavatau o le cancer i totonu o aiga aemaise ai foi le tele o aafiaga o lo o e aafia ai. Aua e te nofo ai, ma aua e te faatalitali se i oo mai le cancer ia te oe. Inu nei e te manuia ai, e protect ai foi lou tino aua faamai pisi. Aua e te faatali, valaau mai loa le tatou turisi, ia i so o se taimi o le a kiliva atu mo oe i taimi uma. Lea ua i totonu o Kuiniselani nei. Ia lena a, ioe, tasi lena vaega e tatau lava mo le soifua maloloina a, e maua ai le toe faatalavouina o lou soifua, e gata ina toe faatalavouina oe, ae o le a matuai kilini uma ai le system o lou tino a. Fai mai na te talepeina le faamai lea faigata, ia, ioe, e i ai tagata ua matuai manuia ai a, ia fuafua lelei foi lau inu mo, aemaise la ia le inu o fualaau foi e masani ai ma le fomai te inu ai a. Ia fua lelei lau inuinu leaga e a e fai a si a tasi na vaega. O le o le isi vaega o le tatou a polokalame i lenei vaega o le taeao, o le tulaga foi lea e sa ou avatua a lea sa ou avatua i le tatou polokalame ia i le mataupu foi lea sa tulai mai ia si tamaitai le 7 tausaga. Lea sa i ai le tusi lea a le Matagaluega o Leoleo. O le a ou le toe taua atua nisi vaega a. A talofa lava Fou T Piu, malo. Paulo Ioane, faatalofa atu. Filipi Aloese, malo, malo foi ia Filipi Aloese, Faatupu Magele Too, Misa Lavea Iopu, talofa lava Misa, ia le tatou auaunaga na i totonu o le tatou atunuu i Samoa, ia pei ona i ai le tatou fale pasi nei e Samatau, ia lea ua matau mai o lo o i ai ia e afioga foi ia Misa Lavea Iopu, ia o ia lea na te faatautaia, ia o ai nisi e manaomia, ia se aumalaga toatele lea ua sauni mo le sisigafua, vili sao mai le turisi fa toneti atu loa ia a ia le afioga ia Lavea, ia ke la kua leva kuku mai le pasi ia oe a. Tofilau Amosa Lau, faatalofa atu ia ia Tofilau, faafetai tele lava Tofilau mafuta mai a, ia aemaise foi ia Ana Taloafulu Sarona Muna a. O le tulaga la lea e pei ona ou avatua a, lea ua ua taoto i lagatonu lea faamoemoe. Uma foi na ma faafesootai ma faailoa mai foi e le tama o se tamaitai faamolemole a faafetai tele e tusa ai ma le galuega. Sa tapenaina ia lenei lava faamoemoe ma lenei faasalalauga, ia ona tiga lava na aafia ai lou tagata mai le Matagaluega o Leoleo, ae sa taumafai lava e molimoli atu ina ia faailoa le lalolagi tulaga o le auaunaga lea ua maua le tala fiafia lea ua loka le alii lea sa ia faatinoina le faalavelave faamoemoe lea. Ma o le tulaga ia e faapena foi o tatou, o le tatou agaga lea mo i tatou lau media. A le tali mai le Matagaluega o Leoleo, o tatou e tuitui atu. Ia lea la ua le toe i ai foi se taimi o le a toe tagofia e le tatou polokalame lea vaega. Lea ua momoli mai ia alofaaga foi o tama o le aiga, aemaise foi ia nisi o tuaa o le aiga ona o lea ua faatino le galuega a leoleo i lena vaiaso. Ia, o le viiga e foi i le Atua, aua a tatou le faia ma faatino nei vaega, e sulu ai o tatou tagata. O fesili, o fea a sulufai ai o tatou tagata? O le ala lea ou te faamalo atu foi i galuega a leoleo. Ia, ae pei ona fai atu o lo o i ai lava nai vaega faaletonu ona o le tulai mai pea o tagata nei lea latou te sosofaina a le Matagaluega. O lo o i ai lava le au taulamalama i totonu o le Matagaluega. Ia, tasi lava lena vaega na manatu ina ia faasoa atu pea, leaga e tuga le tulaga foi lea e matauina. O le isi vaega foi lea i le tatou faasoa, o le ia, a o ou te le i oo tele atu i tua, a masalo ua outou iloa le mataupu lea e tulai mai i totonu o si o matou aai i totonu o Ausetalia, a i mea tau o Alice Spring, a lea sa ou avatua i le aso ananafi. O le mea matautia lea sa ou talanoa atu ai, lea na maua e nuu ia ai ia le tagata lea o le pagota, o le tagata o le pagota lea sa faatoa ono aso talu ona magalo mai tua, ae sau fai ia mea mataga i si tamai tamaitiiti 5 tausaga si toto ma maliu ai. Na maua lea e nuu, maua e pei, matua pe se nuu foi lele le mea lea e i ai tagata ia nai tatou uso Aporiti, a. Na maua na fasi loa i ina ma a. O le mea lea e tau avatu ai sau au ia a, a faitioga foi lele, aisea na latou le fai ai uma ai taimi na maua ai? Ae ina ua o, ua ave loa i le falemai ma ua tau o loa sosofa le falemai. O le mea matautia la, ua le gata ina o sosofa le falemai, a ua oo i pisinisi, a, ua potopoto, ua o gaoi, ua uma loa la le o e vaai, a. A ua gasolosolo e gaoi le a foi, gaoi nai faleoloa. La ua pei foi lele ua avea le mea lea na fai, a o lea sa maua le tagata e latou lea sa maua ai tagata i le taimi na maua ai. Pe aisea na latou le, po o le a la le fesootaiga o le tala a le leoleo lea, a, o le a le fesootaiga o le faalavelave lea ma le o e gaoi faleoloa o tagata? Lea o le a taumafai e taatu ia si vaega lea, ia aua le sila maimoa o le tatou atunuu, ia ma foliga foi o si alualutoto lea na maliu, ma tagata lea na faia le faalavelave, ina ia tatou, aemaise lava o le lapataiga lava lea mo tatou i le taimi lenei. Tatou e aumau ma papaaao i fafo, tautuana outou alo. A, se i usi mai ala mai mo Samoa le vaega lea. As the family of Kumanjayi Little Baby grieve and remember, and tributes overwhelm her town, the wheels of justice begin to turn. This morning, I can announce that yesterday evening, Jefferson Lewis was formally charged. The 47-year-old man charged with one count of murder and two other offences which cannot be named for legal reasons. Leaders to be respectful of this sorry time. We too need to work together on this, on many issues facing our people and communities here in Central Australia. But our little babies' passing must not become a politician issue. Police have released CCTV from the night and have asked for anyone involved to come forward. They say so far they've calculated around $200,000 worth of damage to businesses across Alice Springs. What you will see in this footage is not people processing grief in relation to the death of baby Kumanjayi. What you will see is not people trying to practice traditional law. What you will see is criminal behaviour, plain and simple. As the family of Kumanjayi Little Baby grieve. Ia lena. Talofa lava Niki Fomai, malo soifua manuia Niki Fomai, Tua Teo, Sam Fretton, ia Faatoe Teo, talofa lava Lolosio Kapeli, malo soifua manuia, ia aemaise foi Tofilau Amosa, ia faatalofa atu ia Pastor Vaita ma faletua ia Heta. Malo lava Pastor Vaita, momoli atu alofaaga mo oe, ia aemaise foi ia le susuga ia Tuiloma Seve Kiasi Fesili, ia malo lava ia i lau susuga Tuiloma, faafetai tele Niki Fomai, Aielua Sepaia, ia lena a, lea ua outou faafofoga ma outou silasila i le mea lea e tupu i le taimi lenei. I le taimi la lenei, e le o maua se toafilemu i Alice Springs. Aua foi o le matuai matautia o le tagata lea sa sau, lea ua outou silasila atu i foliga o le tagata. Tagata e 45 tausaga le matua. Ae o le, o le leaga la le mataupu lea, o le a le sootaga o le teimatiti lea ua maliu ma fale oloa o tagata ia, lea ua matuai maua le avanoa a Puli e sosofa ai nei fale oloa a nai aiga. O le leaga lea o le mataupu lea ma le tulaga lea e tulai mai ia i le Setete lea, ona ua le o sao ai, a, o lea na latou maua le tagata lea, a ua le faatino ai. Le gata la i lea, ae o se aoaoga lea mo tatou matua. O le taimi lenei, ia aemaise lava atunuu lea ua tatou aumau ma nonofo ai ma saili manuia ai. O le sau lea ua sau ai le tagata taufaaleaga ma le tagata fasiu tagata. Lea foi ua outou silasila atu i le mea lea na tupu mai i talaatu ananafi. Sau lava le paseka a le isi tagata sau lava, se i tulou lava, fana loa ma le tagata lea sa nofonofo. Ave le telefoni. Ae na o le telefoni lava na ave, ma sina pe na o le $20. A. O le apoapoaiga lea mo tatou aemaise nai o tatou aiga Samoa. Tautuana lau saogalemu. Matua le sefe lava le taimi lenei. A. E oo la i outou alo fanau teine e alo talanoa atu nei, lele ua i ai le mea lea ua fou mai le taimi lenei, pise le pauta. A. E sau lava le taavale na tago a le tagata na pe togi pe pasi ai i luma tamaitai, togi le mea na pise pauta foi lea. A. Na o ina la e pau ai ma le tagata foi lea pei e, a, e le iloa ai, na aumai lea sii ave i le taavale. O le mea lena lea ua fai nei i le taimi lenei, ae ou te faafetai ia Ausetalia, o lea e mataitu lava Ausetalia, ou te iloa foi faapena Niu Sila. A, ae i ai ia i latou ia vaega o aai o Ausetalia, e ala pei ona outou silasila i le mataupu lea ua tulai mai, e matuai ogaoga lava le leaga. A, le gata la ia Ausetalia, ia ae o Nigeria foi, lea ua ave i luga o le court case le tagata foi lea lea e pei na aumai ai le faatoesega a le a le Komesina o Leoleo. E ala ona avatua nei vaega, a, leaga e le na o tatou lea e tupu ai mea ia. A, o le mea uma, mea uma ia e tupu Samoa mai le taitaiga o le tagata lea o Logo, lea e, e faapena i atunuu nei, leaga o tagata ua leva ona nonofo i totonu o Matagaluega, i totonu o le, a, lea la ua outou silasila i le, ia, na ua i luga o upega tafailagi le, a, le vaega tonu lea sa, a, sa tagata valeina ai, a, o se tama lea, a, matua manua lava le finagalo o le tina o se tamaitiiti, a, uma na loka i tua ona lima, la la e valaau atu le leoleo, a, o le valaau atu faamolemole se i tago explain le mea lea, a, ae ta'i atu lava le fana se i tulou ma tagata valeina ai i luma o mata e fia o le lalolagi. I le taimi la lenei, ia e feoloolo le mea lea e tupu i Alice Springs, o le mea lea e tupu nei i Nigeria. A, o le se o tago toe faaali atu si vaega lea. A, na si vaega laitiiti lava lea ina ia ia le taimi na tagata valeina ai ma aafia ai si a. Officer no no. Adagbe! Suru! Adagbe! E get luck. E get luck. A o le leaga la le faiga o le aualii ia, a, o lea ua uma na, na, na tagata valeina si mea, a, na o lea tusa pei se faiga o se manu i totonu o le taavale. A, o le taimi la nei o i Nigeria, e ma, lea ua matuai oo i ma tele o Matagaluega, malolo uma galuega. Ua alu le osofaiga. Ua le mafai e leoleo i le taimi lenei i Nigeria, a, ona fofo le faafitauli, ona fai ia i luma o mata e afe, o la e valaau atu se tamaitiiti, ia, se i taumafai e faamanino, a, a leoleo, la e tau atu lava, la e matuai, ae ua leai lava se, lea la ua arrest a, ia le tagata lea sa fai, a foliga tonu lava le tagata lea sa faia le faalavelave lea. How to extinguish it. The following recommendations have been made. Dismissal from service. The FDC and Ugly Room trial have all recommended immediate dismissal of ASP Nuru Usman and the other officers involved in this matter. Criminal prosecution. Upon dismissal, all officers will be handed over to the appropriate judicial authorities to face criminal charges for unlawful homicide, not to extinguish it. Ia, a. Lea ua arrest le aualii ia, ua e koukou lakou lea a. A o le mea pito sili ona leaga ai matautia le mataupu lea, o le fai pupula o la e fia faamatala mai le tala. E ala ona ou avatua le vaega lea ma le fesootaiga lea e tupu i Samoa. I mea tonu lava lea e tupu nei. La e taumafai a, o lo o taumafai pea Samuelu, a, e faamatala atu pea le mea lea. A lea, o le a le mea lea na fai e leoleo lea a Laulii ia? O i, o le, o le, o le tamaitiiti lea sa, na tagata valeina e le alii lea. La ia te ia atoa lava le mataupu o le case lea sa iliili. A, o le mea la leoleo ia na fai pue se tama lea, a, tamaiti lea, ina ia ave i loka, ae mautinoa lava o le a faamatala uma e le tamaitiiti le mea lea. A, la tala mai, a, let me explain, let me explain, officer, a, la la au mai ia, a, ae tagata valeina loa le tagata. Aisea? Leaga foi o le mea tonu lava lea o le tagata e tautala i le faamaoni. A, a tou silasila i le tagi a le tina, le tina o le tama lea, le malie. O i ina lea tatou te iloa ai le mea lea e tulai mai Samoa. A, ona e tele le video lea na ou tago e, a, e tuufaatasi. A le tagi ma, ma, ma tagi tautala tina o le aiga ma, ma tuafafine. A, o le tele ia o mea a leoleo ia na, o lea e iloa e, pei o le tamaiti lea, pei lava o le mea lea a fai Samuelu. Lea na fai Samu, fai e leoleo ia Samuelu. A, o ia foi lea na te alu e ave ia, a, na te faia galuega a leoleo, ma alu e toatele osofaiga leoleo i o, aua o ia e alu e spy le tagata. Pe na uma lava la le galuega a le tamaitiiti lea na fai. Lea la ua tasi lava le mate leoleo lea, e, a ola le tamaiti lea, o le a iloa uma latou fagaloa. O le mea tonu lava lea, lea sa tapenapena i ai Logo ma le aualii ia e fai a Samuelu, fai a Samuelu. Lea e faafofoga le lagi a le Atua i le mea lea ou te talanoa atu ai. O le mea tonu lava lea, e oo ia Samuelu Afamasaga lea e nofo i nei, o le latou lea talitonuga, o le latou lea manatu, ona o le ala tala Samuelu, ou te lea loa i luga, o ki atoa lava le toatele o leoleo. E ala la ona ou talanoa atu pea i mea ia, a, leaga o lea e, o le sootaga tonu lava lea, e fetaui lelei ma paleni lelei ma le mea lea. Ua vaai ai le taofiofiga o le vaega lea o Samuelu i totonu o le falepuipui. La e oo mai le taimi lenei. A. La e oo mai, ua avea video tuai lava si tama o Samuelu a o le i oso mai luga i media. La ua play mai o ua faasoesoea faasoesa i luga o upega tafailagi. A. E ala la ona ou talanoa atu i le mea lea, le mea lea e tupu mai i Nigeria. A. Ona o le taumafai e nana faaniu aleale. Le a le mea lea tulai mai ai Samuelu? Faafetai i le Atua ua tulai mai le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ana tulai mai le Supo pe tulai mai le HRPP, ua leai Samuelu i le taimi lenei, ua uma. Mea lea e tupu i Asia, Fikeao, o le mea foi lena e tupu ia Samuelu. Tou vaai la i le matautia ma le mea o le gagā, a, lea la ua gagā, gagā, lea la tou silasila i le video la na totogi, fana si tama, a, uma ai loa ma le toe suesuega. Ia, o talitonu foi ia le tala a le Komesina lea na fai mai nei i le mea lea, a, la e i ai mai i tua i le mea lea. O le a le uiga o lau tala? Ua malilie le mea lea, o le o laulie i loka. Na o lea i totonu o le falepuipui i Nigeria, pei lava o isi leoleo. na na fia o ai i totonu i o, ae o le tele o sailiiliga mea uma, ua leai ma se mea o fai. A, matuai poloka le toe i ai ma ni molimau o le mea lena la fai nei le maliu o si tamaitiiti lea. A, lea ua maliu, le toe i ai ma nisi, o a uma faamatalaga, lea e mai le molimau, e tau, o maliu tamaitiiti. E pena uma le maliu o sia lea le maliu ai. O le mea lea e maliu ai sia, na le faifai lava fai mai lava, ia, aumai le molimau, e maliu sia. Manatua, leai ma se affidavit foi a sia na fai, e fai e Iuni Sapolu. Aua e le, a, e nofo Iuni Sapolu o ia o lana client lea, a, o ia o lana, o le, o lana, o lana, o lana, o lana client lea e ave i le, ae omai le Matagaluega o Leoleo fai mai, o lea o le a latou talia, a, ia le a foi, le, le a foi, le mea lea fai mai sia o, o, o le, o le maliu, o le, o le, o le maliu o Caroline Jeppard, o le maliu, a, Ko vaai ia la e nofo le faletua, a, le afioga i le tamaitai loia ia Iuni Sapolu, matuai, a, ua i auala ia e fai nei, e tutusa lelei lava ma auala lea e tupu nei i Nigeria, a, tatou aumaia Nigeria e tatou talanoa ai, ma faatusatusa atu i le mea lea e tupu i Samoa. Lea ua, ua maliu tamaitiiti lea, o ia lea o le eyewitness o le tele o mea lea e tupu i Nigeria. Lea la, a, lea ua maliu sia, fesolo lea lea fai mai ia, faaaoga pea le, a, le molimau a sia, ia, o le tiapolo na maliu ai Caroline. A o lea e nofo le afioga i le alii, a, tamaitai loia, ia, a sia. Na te le iloa pe na fai se faatautoga se, se molimau a, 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 a sia. A, ko vaai, o auala uma lava ia, lea e tupu mai i, i, i Nigeria, lea e tupu mai ia tatou. Lea la ua laulii ia, la ua i totonu, ae oo foi la laulii ia, a, ia, ua ia Logo ua le toe i ai ma se leo o Logo i luga o le, a. Le iloa po o fea lea e lafi ai Logo ma lau vaega uma e lavea uma ai lava ia sia ua le i totonu. O Salale le isi tagata lea e toe atu Samoa e, o le sifi lena lea i totonu i i. Salale ma isi faitaai ia i lea ou te iloa. A. Pei lava ona ou fai atu, o Salale lava ia, ia lea na avatu muamua, sa ua avatu le atalii o Samuelu, ave le ave ai o leoleo ae ave LTA lea i Vaitele, suesue ai po o fea o i ai Samuelu. A. Lea tou silasila, mea tonu lava lea e tupu i Nigeria, mea na e iu na oo ai, ua laki, faafetai o lea ua tulai mai ai ia le tatou faatuatua i le Atua Samoa tasi, ua sefe ai Samuelu. A, ua vaai le mataga ma le, a, ma le pepelo o le mea a Limoni la na fai. Nofo ma avatu le matou tuna lea, tuna lea a matou o Samuelu lea, a, ia o le matai a le tofa i le igoamatua ia Alevena, a, po o le afioga i le alii Minisita, o lona atalii ia Sam, ia Sam lea na, a, na maliu i le cancer. Ae omai ia Limoni ia ma le alii lea o, a, a, Vaifou, a, avatu le faletua o, a, matua na sau lisa sau i le Matagaluega Leoleo e toe update mai lana tagi lea na ave i le, i le tauleagaina o lona toalua na lavea. O le a tala a leoleo na fai? O ia Limoni. O atu loa ia Limoni i le aso lena, fai ai loa ma le tali Limoni i vaai. Ou te avatu ai ki oe le tolu a le, na o le 10,000. Lea e faafofoga mai Lisa, Lisa lea a, le isi umu tulou lava le afioaga a, 10,000 o le taavale ma le fai ma le fale. A, ae tuu ai ia te ia ia i lona toalua, ua lau maliu si tama o, ia le maliu o Tuau. E fai tala ia, o ai le tagata lea e nofo i autafa o Limoni, Peseta Vaifou. Ko vaai. Malamalama uma le HRPP i le mea lea e tupu. Le mea lea e tupu. I hope o la e faafofoga mai Lisa ia, ua o la o ia lea sa ave i leoleo le taavale, tama i taavale catch failele. 4 masina pe 6 masina o la i o le Matagaluega Leoleo. Mo le tausailiiliga o se mea ina ia aveese mai ai le goa o Limoni mai le maliu o Ituau. E ala la ou toe talanoa atu i le mea lea i mea ia, i faufauga leaga ia e fai i totonu o Nigeria, lea ua matuai tatou vaaia i le taimi o logo i mea tonu lava lea e tupu. Kou vaai lea ia Nigeria i le pole ai luma o tagata mea faga. Aua foi a ave loa i o i le Matagaluega Leoleo, o le a i ai le puipuiga a leoleo i totonu i o, leaga o Nigeria foi, pei ia o Samoa. E i ai lava leoleo lelei, E i ai leoleo le faalelelei, e i ai leoleo matua, matua ai ma, a, matua ai elefage a, a, la i ai taimi nei. La la ua ese atu isi au, au, au ai elefage, a, leoleo ai elefage. Pei o Logo ma le aualii ia, aemaise ia tamaitai ia na i ai. A o lo o i ai la le au ai vaofefe la i ai, a. Pei la o le alii lea o Salale. Salale lea ou te fai atu ai ma le alii o Masaga Samuelu. Malamalama lelei lava le aualii i le mea lea e tupu ia Samuelu i le taimi lenei. Leaga faapea na tuu mai le mea lea e tupu mai nei i nai lea ua faaali atu. Malamalama lelei ai lava Afamasaga Samuelu o Salale ma isi aualii faitaele i totonu i le mataupu lea. Ioe, le ala lena lea ou te avatu pea ma avatu pea, leaga o lea ua tatou vaaia le matua matautia, a, o le leaga faia o le mea lea ua, a, ua fai mai nei e le Matagaluega o Leoleo, a, ia, i le puipui, lea ua iu lava ina, pau lava le mea ou te faafetai ai au ia po o le a ma le a, a o lea ua tulai mai, a, ia le matautia, a, ua tulai mai le FAST, lea la ua amata na poloka ai loa la o le mea lea, aua a na le poloka le mea lea, E oo tatou i le mea lea, e i ai le tagata na fagasa ua tulou gutu ma le afi. E i ai le tagata na te, le a le tala a le aiga o Samuelu ia Samuelu? A, a na iloa e Limoni e taua le mea lea, ua leva ona tuli mai e Limoni se isi na faga oe Samuelu. A, tautia, a. Paulo Ioane talofa lava ana talofa fulu fuisia aiu ia Mati ia malo lava ia outou ia mafuta mai a. O le isi la vaega Samoa o lau faasoa, le malaga lea na malaga ifo ai le Afioga i le Fofoga Fetalai, a o faafofoga mai le tatou atunuu i lenei vaega o le taeao. Na malaga ifo le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Fono, ia le fetalaiga foi ia Leiataua, ioe. Na toe taliu po o ni fonotaga po o se faalavelave a lona aiga. Avatu pea le tala lea a o a, ina ia manino lelei i le tatou. O le mea ua tupu, tapena loa le Afioga i le Fofoga Fetalai e toe foi i Samoa. Sa la feiloai loa ma agai atu loa i le malae vaalele. E i ai la le melitano o le malae vaalele. Sa ou vaai atu ai o la e fai le la faasoa ma se tasi foi tamalii a o ai ea le suafa a se tamalii lea sa fai le la live ma a faapea foi se tamalii ia e aumai se saunoaga i lau Afioga i le Fofoga o le Fono. E ala ona ou avatua le mea lea, leaga e tuga lou, a lou vaai atu i le tagata lea. A ou vaai i komeni a tagata, o lea e komeni atu ai le tagata e le o Pita Memea, le loia faataitai lea i Niu Sila, Pita Memea. Se i avatu pea ia lau tala i le tagata lea. Samoa, ia outou faafofoga lelei ia le mea lea la ou avatua i le tagata lea o Pita Memea. Fai mai le tala a le tagata lea o Pita Memea, e leai ni fofoga fetalai ua o ni public foi e aai ai ma. Fesili lea o lou mafaufau, sole, o le a ea le ituaiga loia lea e i ai le loia lea a Pita Memea? Afai e, e, o ai le Fofoga Fetalai? O se Atua le Fofoga Fetalai? Le a le sau ai i, i tagata o lona aiga ma sau ai e faasoa po Kua vaai la i iloa ai le matuai vai e nofo ma lalau le vaivai o tagata. A, le tagata lea o Pita Memea e nofo ma le tofiga o Limoni. E ala ona sau nei tagata e fake pages, tagata lea o Pita Memea, ona o la e sau e puipui Limoni. O tou iloa ia tusitusiga matautia lea e aumai i luga, tasi lea tagata lea e aumaia. Ae avatu pea lau tala lea. O le tele o mea a le Malo, ou te vaai ai pea, vaai ai pea, o tusi le tusi a le tagata lea o Pita Memea agai i le Faigamalo ma le Afioga i le Palemia. O le mea la lea na ai te vaai atu i lana tusitusiga lana komeni, so le pau lava lea o se Fofoga Fetalai a se Malo a, e alu mea i tagata. O le a lou manatu? Ua vaai la i le faavaivai, le faavalevalea o le tagata lea o Pita Memea. Lona uiga ua le sau ia le Fofoga Fetalai e asi ona aiga ma, o le mea lea Samoa lau faamatala atua, mea lea tau o le tagata, a lea e i ai la tagata o lona aiga lea pei se tagata o lona aiga lea e komeni atu i lalo fai mai, vaai oe Pita Memea, a, aua e te tautala i le faigamalo, ae vaai, fai muamua mea a le aiga. Tele o mea fai e le aiga, e te le sau i mea fai le aiga, e te le fai mea i mea le aiga. O i la tatou te iloa ai mo le tagata lauasa. Ua sili atu lona alu e mafaufau ia e sefe mai ia lana brother-in-law nai lo le aiga. Ae Samoa, kou silafia le mataupu, o le mea lea e pito sili ona leaga le mataupu lea. O le tagata lea o Pita Memea, ua fai ana tala ma faaleaga le faigamalo i le tele o ona tusitusiga. Afai o oe o le loia lea a Pita Memea, aisea ua e le sau ai e te tu i le case lea ua molia ai lou uso matua o Seku Petaia? O le leoleo lea mamoe lea, le faifeau lea na aia tamai mamoe ia Seku Memea, o le uso matua lena o Pita Memea. O le tala lena lea ou te fia avatua ia, ia, i le, ina ia manino lelei tatou Samoa mo le tagata e fia teuteu muafale, ae afai o ese loia, tulai mai e alu e tu i lou uso lea la alu e loka. Ua vaai la i ai Samoa i le matautia o le mea lea, ua tauvalea nai aiga, tulou nai aiga. Lea e sau taumafai e pugipugi limoni, ae le sau e alu e tu lona uso lea na aafia i teineiti o le Ekalesia, le susuga ia Setu Petaia. Aua o le faaiu sao o le tagata lea, le alii lea o Pita Memea, o, pe, o Setu, o Setu ae o lona faaiu sao o Setu. O le mea la e leaga ai, o lou sau e fia mamā mai luma o le, i le lalolagi, a, ae le tilotilo le mea lea e tupu i lou loto i fale. O lou uso matua lea ua aafia i keniki o le ekalesia. Pei o le ai mamoe po'o lea ua laki le loka, mo le mataifale ae le loka. Lea la e te tautala nei ma e nofo ma ave na tusitusiga i le afioga i le fofoga o le Palemene. A o le a le mea na e te le tusi ai lou maka, na e i ai le oga laau na e pipii i lou maka? Se atu tatou polokalame lea ia oo atu le alii lea o Pita Memea. O Pita Seku le faai. E le o Memea. Ua tauvalea ai fua le suafa o Sapapalii o le aiga ia Memea. A o oe a Pita Setu, o lou uso matua lea ua aafia i tegi lea ua le i moliaga ia. Ua vaai lou lou le mafaufau. E te le ma i le mataga lena ua faafesagai ma oe. Ua sili atu ma malo lou mafaufau lou vaai atu e puipui limoni nai lou lou le vaai atu ia Situ lele ua ia Seku lea ua lea la ave i loka i le mataga. Lona uiga o le mea la lena la ua e fefe ai i i ia ia Limoni. Lea ua e faailoa mai le atunuu a o oe le isi tagata ia e piitino le tagata lea le ai mamoe la lea. Lona uiga, ua lua nei ai mamoe e ai mamoe lou uso. A. Le a la le mea e te le sau ai, a, e te alu ai e faaaoga lou loia e tetee ai i moliaga a lou uso. A e sau taumafai e protect ia le tama lea po o le ai pika lea, a, le alii i lalo o le laulau. A. Aisea, ua sili atu ia te oe le a, le toalua nai lo le uso. Ko vaai lea fai mea mataga. E te faifai i le Malo, o le a lau mea la e fai i totonu o le Malo? Ke le vaai i le mea lea ua fai e lou uso i totonu o le Malo ma le atunuu. Oe lea Pika Seku, aua toe faaigoa ia Pika Memea o lona suafa sao a, o lona faaiu sao a, le faaiu ai ma lona uso lea o Pika a Pekaia lea ua molia nei. O Pekaia o se uo lelei o se tagata e A o le mea lea ua e faia, ua mamasagia ai ma tauleaga ai a, manu e le iloa ai ni tagata le mea lea ou talanoa atu ai. A ua ala ona faailoa atu, o lou fia mama lea, oe lea pika me mea pika se, a, lou fia mama mai Niu Sila ma lou loia, vaai le mataga lele ua i luma o le fale. Vaai le mataga ua i luma o le fale. E te fia kama mai la ma sau puipui mai limoni, a le sau fai lou uso lele. O le mataga na Samoa e, a, e uma le lalolagi lenei, a. Po o fea la tou silasila i ai a, ia, ia si tama lea o Pita Setu, a, fai i ai, o tou ia i Niu Sila, a. Le a taimi ou te vaai atu ai a, kami o kama, e, se alu ia lou uso lea le Pekaia Setu la la, a, la alu si o loka talu ai lou, a, Pe fai atu Samoa, o mea ia lea tatou te iloa ai, o aga tala taufaaleaga ma lafilafi mai tua fake pages o ai e tua i ai. E tu a, e, e tu ai aiga. A, e tu a lea la ua tua talofa e, aafia atu ai ma le loto i fale, faatulou atu nai aiga. A, o le uso foi ia, ia, ia Petaia Setu, o se uo mamae ia te au tagata. A, tele o mea taua ia a lenei foi tamalii. Ia lea la ua tau atu, lea ua molia i tamaitai sa ia faia i totonu o, ia, o le uso tonu lava lena. Tautala la tagata, oi la lea Pika, le loia lea i Niu Sila, tautala la tagata e leai se ila leai se poga, ae aua le tautala oe, leaga ua faasagai mai o ma le mataga. O le lalolagi atoa lea ua iloa le mataga. Aua e te toe gagana ai se mea, agai i le faigamalo, ma aua e te lafilafi ai i tua fei. O oe le seaka e sau i tua le fuli o Samoa. Ioe. O oe le seaka le ke sau, a lea ua misi le faailoa atu, o tou uma ana ia o tatou o le molimau mai, o pika me mea le alii lea le loia lea fakaikai lea le brother in Limogi. La ua sili atu iā ia le ave e milimili le ulu po'o o le alii o Titapoli, a, nai lona uso lea ua aafia mai ia i le tamaitai lea sa faifeau pe taia setu. Le uso matua na o le alii lea, a, malo i gā ma lau fee, ma e alu loa laia ia e sue le mea e te ola ai. Ia lena, a, le isi vaega lea, le isi vaega lea Samoa sa ou avatua ia le vaega lea mo le mo le tou silafia, a. Ia manatua lelei i le faafofogaaga a le tatou atunuu, a. Vaega ia a o lo o faapena ona a tatou molimau pea, a, aemaise la le tulaga lea ia lea ua aafia ai si tama lea o Lopo, a, lea na lea ua vaaia atu i i tusitusiga nei i le taeao, ia atonu faafofoga mai le uso ia Fiu po o le tama o le eleele, a. Lea ua vaai atu o lea ua aumai i luga e e pei lava o lea foi o le a toe aafia, a, le uso ia Fiu, a, ia i le su lea la faapea lea ua ave i si tama lea o Nathan, Nathan Lopa, a. Lea ua ou toe vaai atu pei lava, ia manatua foi la, ia e i ai lava tulaga faapena, lea ua vaai atu i le a, tusi lea ua tapena e le i le atalii lea la, ia ona ua tauleagaina lona suafa i le tulaga lea pei ona i ai ia, ia pei foi ona avatu i le aso ananafi. A, mea muamua tatou te vaavaai i tulaga uma. Lua, vaai le ituaiga tagata lea e i ai le tagata lea e tusi ai lo tatou lima. A, i lau vaai i le atalii lea ia Nathan, a, o le tagata e vaai ana pese ma tulaga pea, e mamao lava le gagana ma le gagana lea e aumai ia i le talalelei Fuimaono o le talalelei. Makaiulu, talofa lava, malo lava Makaiulu ma se foi Faatonutofa na Seri Toala a Tuialo a a Talaia, malo. E mamao lava le ituaiga gagana lea, le ituaiga tamaiti ia, ituaiga talavou ia, ma le gagana lea tatou te vaai ai i luga o le Fuimaono o le talalelei. Pei lava ona ou fai atu, fai atu pea, o le alii lea o kānaka, lea i tua o le fake pages lena. Ma le faafine lele o Heilala, Heilala, a, lea, a, o la, o latou na, pau lava na o tagata e tautatala i le gagana lea, a o i le talavou lea ia Nathan Lopa, e mamao lava sou mafaufau i ai. Ae pau lava la le vaega foi lea, ona o le omiga atu o le mea na, ae appear mai le suafa, a o foi o tei i le taimi na, e ala ona ou tei laitiiti lava i le vaega na ona ou tilotilo atu foi lele, ua sau le tagata, o le tagata ia e talavou lava le alii, ma ou vaai i upu, oka oka, mamafa, e le, e, e leai sou talitonuga e, i le atalii lea, a, a lea la ua pei ua vaai atu, o lea ua, a, lea ua, a, faia le, ia sailiiliga mataupu lea e una toe te i ua toe afe foi ia le tatou uso ia pei ana a ia faatalofa atu ia Panapa Siu aemaise foi Mineta Manua malo Losi Tua talofa Matamua Pauli King malo a vaega na o le isi a vaega pito sili a ona a e a tapena lelei mo le tulaga aemaise lava la lea pei ua talatalanoa i le alii lea o a o a le alii lea o le uso Petaia a se atu le alii lea o Pita Memea a o le tamaitai foi lea igoa ia Daisy a Daisy Masoe a o le mea lea e tulai mai tagata nei ina ua uma nei faiga palota sole le o a le taufaleaga a a o le mea pito sili ona leaga ai o le tatagi vale. Le tamaitai lea o Tesi lea a le paumutu lea fai atu ai lea Samoa le tulou lava le gutu ma le afi a. Le paumutu taale lea i Niu Sila lea e toatele lana toalua ae mai tasi e tama lona toalua lana fanau. Aua e le o tatou a. Na ou avatu ai i luga, na ou tali atu ai i le mea lea sa a. Na, na, na tali mai ia te au, ou tali, ae tagi le Facebook a. Tagi le Facebook, tusa lelei lava le tagiga ma le tagi a le toalua o le mamoe ma le mamoe. O le mea la lea ou te fia ata ai, a, e vaai loa le vaega ua nofo le Facebook ma ave i lalo ia, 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 ia lau, ia lau, lau, ia lau komeni po o lau, a, po, po o lipi na avatu ia latou, ia ua vaai atu, toe fesoi mai luga. Na iloa loa e tamaitai lea ua ave i lalo, faapea leai la, e leai la se pule a le, a, a le, a le Facebook e velo atu ai i luga la, ia, a, ona o le, o le, o le, o le, o le fiafia ia e taufaaleaga, a o le tagi vavale e, e vave lana vili i le Facebook, a. Lea la ua ou sau atu e avatu i i le ata o le mataina lea, a, ae auala atu se pese, a, auala atu se pese. Ae o le mea pito sili, a, ia malamalama ai le tatou atunuu. So se taimi e fai mai ai, ia lea na fai mai foi lana live lele ananafi po o le alu atu ananafi, ia. Tatou vaai la i le faiga le le filter foi lele o le a, o le le a, ese lava le faiga o le filter o le telefoni ma tulai sao ma foliga sao o le tagata, a, pei o le isumu alii. Ia o le pese lea, ia le pese na saunia e si ou uso ua maliu, a, si ou uso ia Molesi, a, Bridget, ia, o ia ua maliu. A, se i avatu ai la ma, ma ata o le, a, o sifi lea, leaga o lea e te vaai atu pea, o la e alu lava lana taufaleaga, ia i o la i le, ia i le tatou palota lea se mavae atu nei, se i usi mai lava lau silasila. Fai mai o le a ave o lotou e Niu Sila, ua sili ai foi le gasei toe polesi mai o foliga. Faapea lava tagata e le ikaika i tausaga, e aka i le vai mamao ae peisea i tupe alakalaka. Le mea lea ou te iloa, ua mai tauga o le aga, ae agalelei ai foi au i le taumafaiga o le tau maumaga. Faaleaga solo au i tagata, ua pei o ni nofo ni fafine, o kuga e whakatau ai o le whaamisa i whawhafine. Suai, suai, sole, alofa ke au ia oe, a whai ai o makaua o whasangasanga o i le o makua. E eseese tama o lau whanau. Tasi lava tama o lau whanau. Ioe, na e tele tagata ia e iloa. A, pe, pe tusa pe ke vaai ese e i tama ia sa matou veve. A, e tele tama. Leaga foi la e need some a ae a oe e le taulia. A o au, e tele tama, ae tasi lava tama o lau whanau. When Israel was in Egypt's land. Fai mai o le a ave o lotou. Ia le Ioe. Ia le mea la ka le fai atu ai, o le eseesega la lena o le mea, a, e tasi tama o whanau. Ia e vaai mai e toatele au boyfriend, toatele au tama, ioe. O lau lava lena taleni tisi, a. Ia, aua, aua, o le mea tonu lava la lea na nofo ma lipoti ai au i o i le Facebook. A o lea la ua toe avatua foi i luga. Leaga foi e leai loa le Facebook e sao. A faaliliu la e le Facebook le mea lea. Pau lea o le, pau lea o le tagata e, a, e 10, e 10 ma tupu toalua ae tasi sole le vaai ai, a. La e sao lava le faiga o turisi, a, ua manaia le o le, o le, o le paumutu, a. Ia e faapena, a. O le mea o le tagata paumutu, e faapena lona olaga, a. E ola samasamanoa e le kea i tagata, a. Ae nofo faaali mai le, Ia ka mua laitiiti ia si tamaiti lea ke nofo nei, ia e leai la se la se la fanau. Ia o fanau uma ia le ala ka e le o tatou o ngai ia ala nofo ma tau mai a. Ala nga o fia kai ma koe tau atu i luga a. E mea la lea a. Ia aua la ke fia kenge mai luga ma e ka whaleanga fua ia le faiga palota. Ae mafaufau oe leaga e le o matou o oe toatasi a. Lea na e fai mai nei. Ia e toatele, ioe, na e toatele. Ia ua e laki. Ua laki sole le tamaitai a Sofia Ioane, talofa lava Sofia Ioane. Faatalofa atu foi ia Moana Faitele, ia na gata foi lea, ia Nomeneta Maluafou, talofa lava Nomeneta Maluafou, Ron Harrison. Oi, talofa, se talofa le CEO. Mai po a festa tatou polokalame le tatou fast. Faatalofa atu foi i lau Afioga CEO, ia aemaise foi le tatou mafutaga. Faatalofa atu ia Atumafono Ese, ia lenei vaega o le tatou taeao. Leu Tamala, lena, o le mea tonu lava lea ou te fia avatua, o molimau ola ia tatou te iloa ai. So se mea la ke vaai ai e makainga le ia Tesi o i e longa igoa, ia lena. Le isi la tagata lea sa ou avatua i le aso lea, lea foi sa fai mai, o le tagata lea na na e na sau i piki galuega faavaitaimi i Niu Sila. So le o le matuai ola tau faaleaga o le tagata e suafa ia Tiusu, matua lea na fai atu ia Tiusu, a le so, a le igoa sao o le tagata lea, o Faausu, Faausu Fausia. Ia e sau ma le afioaga, ia si o matou nuu o Samauga. A o lea e nofo nei i tua o le, a, i Toamua uta. A faafofoga mai foi si o matou, a, si o matou nuu o Toamua uta, ia sue ifo le alii lea, a, pe a alu atu, o lena e i i galuega faavaitaimi. O le mea lea o lea e manuia mai ona o a? Ona o auala piopio, aua pei ona fai atu, toalua lea o, a, le alii lea o, o tama lea o, a, lea ua tulai mai nei, Lautimuia, a, o lona toalua, lea na toatele ai tagata na palota ma faasese le fafine lea. A, lea ua vaai atu nei, a, i le faiga palota, matua faapolokiki eleele lava le palota. A, o le mea ou te faafetai ai i le palota lenei, o vaai atu i le talafogi i le taeao, o aumai lana faafetai, a, faafetai lava i le, a, ia, i le mea lea sa manao ai lana itumalo. Pei ona fai atu o le palota lea, pau lava tagata sa palota ia Taia Liuseu, na o tagata moni na fananau ma ola ae i eleele o itumalo. O tagata moni lava o le nuu, o tagata na sa palota ia Taia Liuseu. A o i latou ia faagutukulua ma le au laumei ma le au ma le au faika o tagata tonu lava na lea na palota i auala piopio. Ae o le mea ou te faafetai ai, o lea la maimau ai, sa tatau ona i ai se Tulafono a le tatou atunuu faatali le faatautoga. Leaga foi e mautinoa o le autimuia o lea e malo le palota ae mautinoa lea na faiaina i i. E le uma ona ma talanoa foi ma le faletua, faatalofa atu foi i si ou tuafafine ia Lia Faleafa i lenei vaega o le taeao. Malo Lia, faafetai lou loto tele. Pei ona fai atu, e uma foi o tago toe ta atu nei ia le, le mea lea la paʻu ai ma, ma ifo toele i lalo i ia Lautimuia i le palota lea. Le ala lena o talotalo ina ia atoa le 2/3 o le tatou Palemene ma le tatou Kapeneta ina ia suia ai, ituaiga Tulafono la ia. O le alu ai o le taimi, fai o le tapenaina o le faatautoga ma fai, ae uma ifoga le palota ua pau le sui. Aua lea ua ou tau atu ma le mautinoa lava, po o a nisi auala e toe uia e Lautimuia agai ia Lia ma lona aiga. O i tatou te iloa ai ma mea o le a, tagata e tu i le mea moni. Pei o tatou, tatou aiga, matua malepe lava tatou ma tatou aiga. Maise lava tatou aiga o la e au le HRPP, la e o faavalevalea pei le HRPP. A o le toatele, o lo o i FAST uma. Pena la le tulai mai tamaitai ia Lia Faleafa, o lona lea talitonuga e face agai i court i le mataupu. A o le taimi na tupu ai, taimi palota taeao ae ave le 200 nei ia, a, i po. E leai lava la se mea la tatou toe popole ai, lea ua mautinoa lava, ia, e toe tulai mai ia Taia Liuseu. O le isi vaega taua tele, afai e sau e alu i le Palemene, o le a lana mea e fai i totonu o le Palemene? Leai se mea. Seiloa e le auvale ia ma na totogi tupe e Lautimuia. Ia, le mea la latou faipule la o le fai tonu. Lea la ua taumafai ina ia, e ala ona toe avatu pea ma avatu pea ia saunoaga lia, o le tatou manumalo lea. Faafofoga lelei ia tatou atunuu. O le tatou manumalo lea, lea ua i lima o lia i le taimi lenei. Lona uiga, tatou tatalo ina ia faapena ona faatumauina pea le finau o lia i le mea moni. Leaga o mea na lea e te finau ai. Mea uma lava tatou ia fai leitio ma nai uso ma nai tuafafine, lea la o le tatou mau lea, o le a gagana i le mea moni. pena uma na naunautaiga o lia. Lea la tou faafofoga mai i ai. Lea faatoa faatoa taunuu mai. Lea faatoa toai taunuu mai. Ioe. Ia. Faatalofa atu i lenei itula o le afiafi o le Aso Faraile, le aso lua nei o o Me. Faatoa uma mai le faiga palota. Ia. E ao pea ona faamalamalama mea e ao ona faamalamalama. Ioe. E le po pea malaia i lea upu, i lea upu. Ia, lau tala lea e faa, lau tala lea e talanoa atu ai i luga i le live. Le matou faiga palota, faiga palota e sili ona mamalu. Ioe, le faiga palota sili ona le amiotonu. E mamalu tagata i latou foliga, a o totonu o loto e le mamalu, e feai, e aaki. E le taea uma ai le toatele o tagata. Ia, o lau talanoa, o le matou faiga palota i le aso lenei. Na ou loaina atu lava le taimi na alu atu ai le taavale i luga i le luma tonu lava le luma le Robert Louis Stevenson Museum le tala o le paloka. E maualuga timuia, lona lua ia ia tai o Liseu, faasolosolo ifo i lalo i le toalua lena i lalo. Ia a o lau tala la, pei na ou fai atu muamua, timuia, lea ua ou fai atu i luga i i, le aiga potopoto i Vaisala ma auala i Savaii, tatou lea i luga uma le live, le itu Asau, aiga o lou tama. Pei na ou fai atu ia te oe Timuia, e second cousin kāua ae first cousin ka matua. A o lau tala la lea e fai atu ia oe, na tatou o loa faapena pei o le mea lea na tagofi fai ai le mea i si tama o le afioga ia Toelupe. A, ae le moni ni mea na fai ia Toelupe, e le moni le mea lenei. O mea pepelo lea na pau ai si tama o Toelupe, a o le mea moni la le mea lea. Ioe, mea moni lea le mea lea leaga lea na sau aumai le 200, lea e vaai ai maka o au. Ioe, ai ai maka o au ma lau fanau, toatele matou. Ioe. Lea la o le a fai atu lau tala Timuia, a logologo uma le, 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 tele toe fia aiga foi ia outou. Ioe, fia aiga foi ia outou. E toe fia aiga ia outou ke iloa foi outou. Timuia, lea ua fai atu sao ai ia te oe. Ioe, lea ua ou fai atu ia te oe Timuia, ke le toe aiga, e le, ma le isi mea, ua e iloa lava matou i aso faapenei, a, ua e iloa lava matou i aso faapenei, a, ae e le talu na tulai mai, talu na tamoe ia tai, e le i vaaia ni tino o tai i totonu o aiga. A o oe, se vaai ua ta le palota nei ae e sau foi ananafi, ua e sau faafia i totonu o le matou aiga. Ioe, ke sau tauanau lou tama, tauanau matou le fanau. Ia, o lau 200 na, e te tafetafea atu ai i o ma e tafetafea atu ai, se i ta tulai la i luga o le faamasinoga. Ua tele tele tou mea valea ia e fai i luga o le faamasinoga. Tele tele tou mea valea ia e fai i luga i le mea lea. Ioe, se i alu atu la le fafine nei, pe se i alu atu la le tina nei, se i tautala la ia outou le mea lea ua outou faia. Ioe, a, aiga uma o lou tama lea le itu au vaega ia vaai Vaisala ma Auala. Lea la ua fai atu ia outou, malilie mai. E le toe i ai lava se tala a au. Pe tou te omai e fasioki au, leai ou te le taitai ou popole ia outou. Ioe. A, lea la lau fai atu sao lava, ou te le popole ia outou leaga la e leaga lea ou te taamilo, ou te fai pea, ma fai pea, ma fai pea, le manao e saili le amiotonu. Ioe. Ou te manao e saili le amiotonu e le ke le manao e saili. Lea ua, o la ua iloa, ua ola se tele o le lau palota maualuga Timuia. A o lau tala lena ia te oe, e te pau lava le vaiaso fou. Ioe. Nga, ae alu atu ai le tagata lea e tu lua na palota, toe alu atu ai o Liseu. Ioe, e avatu lava oe i le 200 nga. Avatu lava oe i le 200 nga na sau aumai lou tama. Ioe, a ua fai atu ia te oe Timuia, e le valea. E le faia i luga i i le Malo ni faiga aiga ni mea ni aiga e fai ai. Leai e sa. Ioe. Nga. Nga, la le faalogo mai la oe e Losika e agaga le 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 nephew. Nga, o ke le popole ala ia oe nga. Nga, o kou nga e nga. La lau ke loanga ia e niso oe ia ai ai nis ai nephew oe ia Kim. Ia leai. A pe ona ou fai atu i le taimi muamua, leai, e le e le e le faia ni tatou mea i ni tatou aiga i luga i i. Nga. Lea la lau fai atu sao lava. Timuia, ia e faalogologo mai ma le aiga a matou, aiga o lou tama i le itu Asau, Vaisala, auala i Savaii, le auvaai, sorry. Lea la a tatou fai le, le, le case, ioe. Ke le popole ai ia outou. Leaga o lea saili le amiotonu ma le loto maualalo ma le agamalu, ioe. A, matou le lima vaivai. Ia nga, matou te sulu i le, le Malo le i ai nei. Ioe, matou te sulufai i le faigamalo le i ai nei. Ona e a? E le i atoa se 6 masina, a lea ua tulai mai Laau le tufa le 150 o tagata, ave ma tai, lea la maua ma le tai $100 a le maitaga ma le pepe ma le, ioe, i se i oo i le 5 tausaga. Lea faatoa faatoa taunuu mai. Ia, ma se tatou popo, ma se tatou popo, a, ioe, a, matautia, a, pei lava ona ou fai atu Samoa i mea ia, a, e le fai ai se fia poto ma leaga e le, e le alofi mea ia o le tau tagata e tele le loto. Ou te le tau selu atu Lia Faleafa, ae o le matou matau atu aemaise ia Samoa ia e maimoa mai i fea lava matavao o le lalolagi lea e molimau mai i lau faasoa ma lau faasolo manogi i lenei taeao. Matua to la matou pulou, matou faafetai atu ia te oe faletua Lia. E seasea maua tagata faapea, ma e leai foi tagata faapea e maua i le tatou atunuu. E i ai ni lagona ma ni manatu faapea e faaalia i le tu i le mea moni. O le toatele lava o tagata na avatu loa tupe, taofi, matua leai lava se gagana. A lea o le mea ea lena o lea e mafua ai ona tatou tutulai ona o lo o pupuni pea e le tupe fofoga o le tele o Matagaluega o Leoleo ma i latou sa taitaia le Malo ua mafua ai ona tele tagata maimau le soifua. A tou silasila la i ai Samoa. Matua matautia Samoa. Matua matautia le mea lea ua matauina. Tupu le faalavelave i le po, o le po lava lea sa na sau ai aumai le $200 ae palota. A le faasoa lea faasoa mai nei i le taeao, pei lava leaga mai nei le polokalame lea le mimi au tagavai, a, pei lava o le tagata e, a, e moni le alofa i itumalo, a le iloa, o tagata uma lava ia na palota i ai. Tagata uma sa fai pei ona molimauina e le faletua ia Lia i le taeao lenei. O le faiga uma lava la lona uiga, e tele se vaega tupe mai le le faigamalo lele o le lea sa latou caretaker ina le tatou Malo o le Supu, e tele se vaega, e tio foi lea e fai sailiiliga i le taimi lenei, o lo o tele le misi. Leai se tupe na, tele o tupe lea le iloa po o fea ua ave i ai. Lona uiga, o le tele o le vaega seleni lea, lea na matuai aumai e le tamaloa e tapena ai ia le faamoemoe i le palota. A lea ua tatou vaaia lea ua matuai oo mai ai lea, sau ai lava le po lea, tuu atu le $200 i aao Lia ma nai ona matua. O le a la le isi mea tatou te pule i le palota? Uo ma paga uma aemaise foi faafofoga mai ia a le afioga o le tatou sui sa alu i le tauva. Tai alii Seu, aua e te popole. O le ata manino lea ma le ata vaaia lea o mea a le Atua e toe faaali. Fea o i ai le moni ma le faamaoni? A lea ua gagana tama valevale. Leaga o tagata ia, e le amanaia e tamaloa lea o Lautimuia. Faafofoga foi le saunoaga a Alia Faleafa. E le taitai sau lenei tagata, lona e foliga mai, e le o se tagata osiosi aiga. E le o se tagata sau e osi ni aiga ma fua i le talanoa mai. Lona uiga, e malamalama lelei lava ia i le latou loto i fale ma le tagata lea. A lea ua faailoa mai e Elia nei taeao. Pau lava lea o le mea ua e sau ai nei, e seasea e sau a. Lea ua uma ona faamanino. O le a la le isi vaega tatou te popole ai, ae talosia ia maua e tatou le 2/3 o le tatou Kapeneta, le tatou faigamalo, ina ia suia ai la mea ia. Aua o le a alu foi le taimi o le a fai le faatautoga, o le a alu le taimi o le Tusi Paia, o le Tusi Paia e paia e mamalu, a o lea o le a tuu i ai le lima o le tagata na malo atu i auala piopio. O le a le sao o ia mea? Lea o le a fofola le Tusi Paia, avea ma faatuatuaga o le upu o le ola. A o le a tuu atu ai ma le lima o le tagata na ia faia le tulafono sese, fai auala pepelo, lea o le a tatou pepelo i luma o le Tusi Paia, ou te tautau atu o au o Lautimuia Uelese Vaai, o lea o le a ou faia ma le amio. O le a la faafefea ona fai ae le tilotilo muamua i le mea lea? Vaavaai ma pupula ou fela i le mea lea na e faia. Lona uiga, e le na o ia Faleafa ma lona aiga na e fai i ai, na e faia foi i le toatele. Ua tou vaai pau lava le palota toeitiiti alu pei o 2000 alu, toeitiiti lava 2000. Ua vaai le siisii. Pau le isi vaega e manaomia ai, toe siaki le lola palota pe fia tagata na resitala i totonu o Vaimauga 3. Ioe, toe vaai ma toe silasila. Ah, leaga o le mea lea e i ai ua matua matautia. E momoli atu nai alofaaga i si ou tinā lea e mafuta mai i Avondale, ah, o Faira, talofa lava o Faira Tofilau, o lo o mafuta mai si ou tinā ia i totonu o Avondale, momoli mai ona alofaaga, na fiafia lava i le tatou polokalame. Ioe, o le auala tonu lea e tatau ona tatou, o le mea foi lea e ala ai inosia i tatou, a, tou vaai i le faiga o lau, a, le sia nai o tatou uso faasalalau. Asiata, Leiataua, Savea, faafetai ia Tuilaepa faafetai, a, o Mau, o le uso foi, talofa lava Musaligi, talofa lava ia Mus ma le Faasoa, malo faafetai, mafuta mai, a, ia aemaise foi ia Kota ma, a, A tou silasila i le mea lea e fai, sole matua, a, o tatou tamaliiaga, o tatou aiga, o fanau o tatou lua, ua matua penapena se i tulou. A, a o le a se tatou, le a se latou vaai mai? Ua atili ai ona tatou lalei pei o a. Ia te faatalofa atu ia Ofeira, a, mai Aviteio, malo lava. Faatalofa atu ia Faatonu Tofa, a, manuia, a e ave ifo le tusi, ia, ia Komi. Palepa le Malu, talofa lava Aitasi Sauao, a, Sauao, a, malo lava Aitasi J, a, Sigataivai, talofa lava, malo, faafetai tele Kalala Tagaloa, Grace Simon, a, malo, Mama Brown, malo, a, Seluka Afoa, talofa, a, Tau Mataafa, malo e moni, o lona uiga o le isi agoago la e, a, kofu ma le, ma le kupe, ae o la ua, a, ia na. O tou uma lava ia pei ona faasoa mai si o tuafafine, a, ia, ioe, o tou uma lava ia na avatu ai e Lautimuia tupe, aua ne i galo ia te outou, gagana i le mea moni. A tou alolofa ia Lautimuia, aua ne i oo lona lima i luga o Tusi Paia i le aso lea o le a faatauto ai. A, aua lava, aua lava ne i oo lana, le faatautoga lea, leaga o lea ua mautinoa le soli le Tulafono, o ai la lea o le a alu e tauto ai? Lona uiga e sao ai loa la Faatonu Tofa. Avatu loa se tusi komi e faatauto ai, a, tuu ai loa se tusi komi foi le, le ata ia, ia Sale i tua i aso ia, Sale Faletipa, a, Tuu ai loa, a. Ou te to atu ia te oe tali lona matua i ona ia, o le a avea nei oe ma a ia. Ioe, a. Aua se upu te ofo, a. Afai e faafofoga mai le itumalo Vaimauga tulou a nai aiga foi ma nai uo, a. Aua, aua, aua lava ne i avea lo outou faipule fou lea e tulai mai nei e faatauto i luma o le Tusi Paia. Aua. Lau tuualalo. A tou alolofa ia Lautimuia, aua ne i avea Lautimuia e faatauto ma tuu lona lima i le Tusi Paia. Ioe. O le Tusi Paia, o le afi o le ma o le pelu e tau fai maai ona itu. Sika mai upu a e matua oooo a tiga le loto. A mea lena lea ua tele taape le tele o ekalesia. A tuu atu lava le upu faifeau a e maai, ia fai mai ka lea ka lea a ia mea na na faatusa ai le Tusi Paia. A o le a? O le pelu e tau fai maai ona itu. Pau lava le mea faifeau, na le talai. O le a le galuega a le Atua e tuutuu atu i o tatou loto ma o tatou lagona. Lea la, a outou alolofa ia Lautimuia, aua ne i alu Lautimuia, aua lava ne i alu Lautimuia e fai se faatautoga. Aua o le mea moni, te le iloa po o le a se vaega e oo i ai pe a oo nei Lautimuia e faatino le faamoemoe lea. Samoa, o le mea moni lava. Lea ua tatou iloa i a lea fai mai, a, saunoaga a le faletua, a, tamaitai foi o le tatou polokalame. Lautimuia, pe ta te aiga, ua uma le tatou aiga. Pei ona fai atu le mea lea e tupu ia tatou, a, pei ia te au foi ia, lea e i ai le leoleo lea na te tau atu lava le suafa, a, o ia le isi leoleo lea na te i ai mea, lea e nofo ma lou niece, o le tama a lou tuafafine matua, a, tulou lava nai ou aiga ma nai ou niece, a, e, na tou te malamalama lelei, ou te le mafai ona ou, a, leaga o lea ou te vaai atu o le ola maimau, tou vaai i le maliu o Pokaki, a, le maliu o Peniamina. O le a le tala Pokaki na fai, na te le i tagata valeina po. Manatua lau tala lea na fai atu ia muamua po o le a tausaga ea lea na tea atu nei. Lea na fai atu ai, fai mai le faletua po, aua e le o toe nofogia Pokaki ma lona, ma lona toalua. A o le tala a lona, lona faletua, e alu Pokaki i totonu ae sii faapea ona lima. Faafetai ua loka au e leai sau mea na fai ia Peniamina. Lea masani ona avatua le, le upu lava lea e, a, faafetai o lau alu ua loka au e le i oo sau, a. Lea la ua amata ona tatou vaaia le ataata o le tala, a, sao lava e le i ai lava, leaga pei ona fai atu. O le mea moni lava Samoa le maliu o Peniamina, o se isi lava o leoleo ia sa tagata valeina. A fika atu i ai le maliu o se tama lea sa nonofo ma le toalua muamua o Pokati, lea sa faatino ae matautia mea sa tutupu ai i le vaiaso lava lea. A o le fesili, aisea na foufou ai e oe logo ia le game plan lea e o na o le toatolu lea leoleo ia ma Peniamina? A o lea na maliu, pei lava o le mea lea lea pei e tei ai le uluga. O lea ua maliu le tagata, matua leaga lava le fasiotiga, tulou. Ma le fana lea na tagata valeina i Pokati le tagata lea, tulou lava foi lava le afioaga a Taimalie i Nofoalii. A o lea e le i lua aso, ae toe ave logo Peniamina e o savalivali na o fatafata. E o e sue mai Pokati. Ua vaai i ai. Leai taavale leoleo e o se i iloa mai ai o la e toatele, ae o lava na le toatolu. Lona uiga, o le sootaga lea o le mea lea tau o te taumatea, o le tulaga tonu lea o le a fafau la tagata valeina i loa la i ia faapea loa ma se talalogo ia o loa la a oo atu loa i o Fagaloa. A, lona uiga o le tala foi lele i masalosaloga. Lea la ua tali mai ia Pokati na te le i fai atu, e sao Pokati. Ae lona uiga, o le game plan lea, ua foi ana alofa moni logo i le atunuu ma le soifua Peniamina, o le a le mea e fai? Omai uma aso faiga leoleo masani o i mea faapea. O ai e toe sue le mea ae o atu gale fakafaka le faga ae a. O i lea tatou te iloa ai e moni a tala ia na ou avatua muamua. O lo o i ai leoleo fasio tagata lea i totonu o le Matagaluega i le taimi lenei. O le maliu la lea na maliu ai, manatua foi na ou fai atu o le maliu o Peniamina pe ia na se leoleo, leaga o autafa, ko vai e sau mai o pokaki ae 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 i. Lona uiga na pau i lalo si tama po o la e tau faaolaola ae toe faapa ai ma le mea muaulu. A, tulou lava. Leaga e tau ai foi le matou aiga ia le aiga o Perite i o i Safune. A, le ala lena o lea e talanoa atu ai. Manatua lea uma loa ona faasoa muamua le mataupu lea, ae vili mai loa ma le leoleo. Na faamatala atu pea le mea sa faamatala muamua atu. Na uma loa ona avatua le mea lena i le tausaga lea i le toe lalaga mai luga o le maliu o le tama lea o Peniamina, ae vili mai loa ma le leoleo ia te au, aua ne i o toe avatua i luga le i sau polokalame le maliu o Peniamina. Ae la e faafofoga mai le lagi e le Atua lea, a, vili mai le leoleo ia te au. Tagata lea o onosai. Ia onosai, ia, ia, e fai ma ta'u atu le igoa laga i faapea po o ai foi lea la mafa, ta'u onosai, la e leoleo oo mai le taimi lenei. Aua ne i ou toe taua atu e sau polokalame o le maliu o Peniamina, na maliu ai i lana tautua. O le upu lea na tau mai, o lana tautua. E tautua e oti tagata ae na o le toatolu na o. Pe toafa foi lava, a o fea o i ai tagata e tatau ona o malavalava, la e iloa la la e taamilo le fili. A foi lenei na fai atu, o la e taamilo le fili, taamilo atu i o le fili. La, o le a le mea e tatau ona fai? Protect, vaai latou, a, ma talitai o e. Ae o atu lava na o nei toatolu aisea? O ai la se isi o tatou o le a talitonuina lea ituaiga mea faapea na tagata ua lea pokaki? Fua le ave ave le faigalogo, ave lava na o se tama o Peniamina, aua o lo o taoto uma iā Peniamina faila o le maliu o Caroline Kepa. Ia Peniamina. Tatou a faapea faafofoga mai le faletua o Peniamina, vaai le telefoni po o fea tonu o i ai le telefoni a Peniamina. Leaga o Peniamina e toatasi na agai atu i le falemai, afai faafofoga mai oe lea e sa faia le ta faatalatalanoaga, ia i le aso lea na alu atu ai Peniamina fai le lua iputi, oe lea e te faigaluega i le falemai. Lea e te i ai i le taimi lenei, i le taimi na agai atu ai Peniamina e pue ata ma fai suesuega maliu o Caroline Keppen, a e valaau mai i lou ofisa, lea na agai atu loa Peniamina ma lua faasoa ai loa. O i ina lea sa faatoa ali ae ai le igoa o Fiame i le maliu lea. O le a le tala, o le a le tala e foi a Peniamina e fai atu ia te oe? Sole o lea lavea mai ma le tatou loomatua. A, lea lavea mai le tatou loomatua le case lea e fai. A, manatua faatoa agiga ai lau polokalame le igoa o Fiame i le ma interview ma le taimi lena. A, afai la e faafofoga mai te musa tau loa, leai, toe valaau mai, a, manaia ia pe a o lea e manaomia, vaai faamanuia le Atua ia te oe. A, pe a savali mai luma e, a, faasoa, a, leaga foi le lua faasoa ma Peniamina. A lea na ta faasoa, ae te ua e le, a, faafofoga lelei mai oe, le isi lea vaega taua, a, o lou tulai mai ma, ma e savali mai luma e faamatala le lua feiloaiga i le falemai, a o sa, a o taatia ia le tina ia Caroline Pepe, a, ia le taga pepa lea sa i ai. Manaomia lau faasoa. O lea e manaomia e, a, afai o oe o se tamaitai, a, ia e i ai ni o tuaa, a, lelei, a, sau e savali mai, faasoa, faa, vaai ifo ia, a, ia le Laauli a le Malietoa, po o ai nisi o tatou, leaga e pau lava na o tagata tatou te sefe ai. O le tatou Palemia, o le Matagaluega o Leoleo, lea ua manuia nei ma tapena le tatou Matagaluega o Leoleo, ona o lea ua tulai mai ia lio faatamalama. Agai ia lio faatamalama. Faasoa i ai le lua faasoaga, na lua faasoa ai ma Peniamina, a o le atu Peniamina lea faatoa agiga ai ma le igoa o Fiame. Leaga le iloa e muamua tagata le igoa Fiame, o au lea na ou taua atua si faasoa ma si tamaitai. Na, ina ua fai atu Peniamina, o lea le sau ma le igoa. Fai atu loa si tala tamaitai, Oi, na i ai ia, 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 ia Fiame lea, ke fai si mai leai. O le fale Fiame lea sa, a, ui, ui, ma, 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 ma sia, a, ia alu atu loa lea o Caroline fa, le, a, e, e, e pasi atu, ae fai mai ia, ia sia e alu o, o, o Tutuila. Ae la tuna, fai mai, a, o. o la e to mai o le taavale i Faleomeme, a. Ia, la la e fiafia ia la ua tilotilo mai, a, sau loa vili atu loa i ai, e, fai mai feagai Tutuila. Fai loa ma le misa, me sau loa le matua, ia nga, a, lea la fai mai ai i ina, o na e ia aafia ai i ina. Lona uiga, moni le faamaoni, le molimau a Lise. Moni ma faamaoni le molimau a Lise. Ko vai foi la i le case lea lea, a, laga, laga miliona lea na tau ai lau le Malietoa. Fea o fai ai? Ua ta feafea atu lava, a, ioe. Ua foi, o le mea lea ua faatalitali ai le lomatua lea, se i tau magoto i lalo sami, a, lenei avega mamafa leaga e ua faigata o tagata ia e tutu mai le taimi lenei i le, i le faatuatua i le Atua Samoa tasi, o master uma, a. Fea sa tou, a, fea i tou tala ia ma le HRPP, o le faigamalo vaivai, o faigamalo e le i aoga, o faigamalo, fea nei o i ai? Lea la ua omai le faigamalo a tagata sa tou taua e vaivai, e sii Samoa i le tumutumu. Aua la le palaai, ae pei ona fai atu, o le maliu o Peniamina, na ua avatua loa ae vili mai loa ma le leoleo. Aua, aua ne i e toe tou vaai la i ai, le taumafaiga e pupuni, a, ua ia maua le tupe i le pupuniina o le maliu, na ona ou taua atu lava i le leoleo lea ia onosai, a, le sootaga o le mea lea. Fai mai onosai ia te au, o lea ua uma ona mai le ifoga ma tulaga faapena, uma ona ave le ifoga ma a le afioaga Fasitoo ma mea. Faalogo mai oe onosai, e le o le mea ou te le talanoa atu ki ifoga pe ou talanoa atu, ou te talanoa atu i Matagaluega a Leoleo pe aisea na ave uma ai loa ma le talanoa. A, lea la na talanoa atu ai ma tau atu ai igoa o tagata ua lelei, fesili, o ai se tagata e ia onosai i totonu i i? Ia lena. A, o ia lena, na ia, a, na ia taliaina le, a, ia le tolu le tupe lea na ave e Iuta, e, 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 e Malo foi le, le vaega leaga lea ia Iuta, lea na alu loa Iuta faapele Iesu, pe na uma le mea na fai ia le alii lea, a, fua le vili mai fai mai aua ne i toe avatu i luga, ae le mafai lava ona tuua e tatou. A, le ala lea ou te faafetai Lia, afai o faafofoga mai Lia talofa, a, a, momoli atu alofaaga mo oe le tuafafine Lia Faleafa. A, a, Solomona, talofa lava Solomona, a, Maseafa, ia, Sini, a, Leofa, talofa lava, a, Taimua Faamausili, a, faatalofa atu foi ia Ulalia, a, Lealaimanua, talofa lava Ulalia, Nua Maulalo, Toala Leitu, talofa Toala Leitu, ia, amuia o ki tafao i ngā ngai maua lau kupe ngā. Mole atu alofaaga mo oe, Jesse, a, Neueli, a, ia Peneueta, talofa lava Jesse, malo lava, a, malo lava, a, Koseta, Koseta Amosa, malo, faatalofa atu Koseta Amosa, Ai Uluputea, Muliauteo, talofa lava, ia, i lau afioga i Lupo, faafetai tele le mafuta mai, a, Fapaia Fepuleai, malo Fapaia Fepuleai, Samoa Ugia, talofa lava Samoa Ugia, Tafia Brenda, Liu Ki, talofa lava, talofa lava Tafia, malo Samoa Ugia, e moni Samuelu, o le leoleo la na onosai, o le Uncle Peniamina, ia sao la, ioe, te vaai la i ai o le Uncle Peniamina ae e musu e faalauiloa i luga, a, mea la na ka onosai la te mea te au, a, au i o vatua langa, ae kau mai, e fua kau mulimuli mai, soli leai, a, maua uma i lalo le, maua uma i lalo le tupe a le tamaloa, a, mo le gagaaga tau fai e, e popogi le komisiga o leoleo lea na i ai, a, a, Leu Fasipa, talofa lava Teo Laumuana, a, Lauana, Lauama, talofa lava Teo Lauana, Lauama, mo le alofaaga Leu Fasipa, a, a, Fuga Kole, talofa lava si o tinā mai Amerika Samoa, tinā malolo manumalo, Fuga Kolio Faleaso, talofa lava tinā, mo le alofaaga mo oe lenei vaega o le taeao. Leta Faalogo, talofa lava Leta Faalogo, Loi Yu Lafaele, malo lava, faafetai tele mafuta mai, Tua Too, a, Faasala a Toe Burton, faafetai tele mafuta mai, a, e moni Samuelu, ia, malo, Pepeli, malo lava, le susuga Pepeli ma faletua, ia, momoli atu alofaaga mo oulua lenei vaega o le taeao, faafetai tele foi mafuta mai, a, ia te oe le uso Pepeli, ia, faatalofa foi ia Pele Fuapapa, malo Pele Fuapapa lenei vaega o le taeao, Tei a Siga Taivai, ia Taimua Faamusili, malo, malo, ioe, outou uma ia molimau mai, ia, Eli Faasavalu, Taimua Faamusili, ia, Mauena, ia, Tuliloa Toa, Sa, ai, talofa lava Mauena, momoli atu alofaaga mo oe Mauena, momoli atu malo lava, ia, le tautua foi na tuu, a, ua tuua lenei atunuu ona ua fai lea o pisinisi Samoa, Momoli atu alofaaga mo oe Mauana Taimua, foi Sini Leofa, ia Solomona Seafa. Ioe, na o le tatou faafetai lea ia i se tatou tuafafine ia Lia Faleafa. Lona uiga, afai o faafofoga mai ia outou uma, ia toe faatalofa atu si ou tuafafine ia Fale, Fale Natapu ia Susuga ia Luaiva. Afai o faafofoga mai outou uma ia sa outou o lau tuualalo, fai le tou faipule. Aua ne i alu. Aua ne i alu e tau to Tusi Paia. Le isi lea vaega o lana, o lana campaign a le i faia ia palota. Na oo mai la ia lea i le tulaga i le atinae o le tatou atunuu, i le tamaoaiga, tamaoaiga o le tatou atunuu. O lea e tele fesili ia ua fesilisili nei ia ma tala foi ua lalafo mai luga e faapea, toeitiiti lava bankrupt Samoa. Ona o le tulaga foi lele ua tele mea e ofa, ua tele mea fou ua faatulai ia i le taimi nei ma folafola foi e le faigamalo fou. Lau Afioga sa e i le tagatupe lea se i tulou le faafofoga mai a si o tatou atunuu, a le atunuu o lo o e silafia lelei tulaga uma ma fuafuaga o le economy o Samoa. O le a sou silafia i ai i le tulaga lea? Faafetai. O le a ou taumafai lava e faapulapula i se po o gagana faigofie le mea lea. Tatou te talanoa loa i le tamaoaiga o le atunuu, e tatou te tilotilo mua, e normally lava tatou te tilotilo i le tamaoaiga o le lalolagi. We look at the world economy. Manatua foi o tatou, o Samoa is one of the most vulnerable economies lea e i ai. Tusa tatou ma le toatele ma le tele o atunuu o le Pasefika lea e i ai. E faalagolago tele le alu o le tatou tamaoaiga i le tamaoaiga o le lalolagi, mea o lo o tutupu i le lalolagi. Aemaise lava la le faalagolago tele o tatou i oloa mai fafo. A sii tau oloa i fafo, taugata tatou. A sii tau o le suauu i fafo, taugata tatou. Ituaiga mea e aafia, e aafia gofie ia o le tatou tamaoaiga ona o tulaga ia. O le mea foi la lea e ala ai ona pei foi lea tulaga foi e faaputuputu a tatou reserves. Taimi faapea. Ia, o le mea la lea ia au ia i lau tilotilo atu nei, ia lea e le o toe po se lilo i le mea lea e tupu mai nei i le taua lea i Iran, lea ua aafia ai nei le supply o le suauu i le lalolagi. Ia, ou toe foi mai loa laia, se i ou talanoa muamua lava laia i le tamaoaiga i le taimi na matou o ese ai. Taimi na matou o ese ai, oka se reserve a Samoa sa i ai. Ia, tele tatou reserve na i ai. Healthy le tatou reserve, lelei le tatou cash flow, o la foi na ua e grow le tatou tamaoaiga. Pei o mea ia. Ia oo foi la i le tatou tulaga i le inflation, leaga stable la. Ma o lea foi sa i ai le forecast e tatau ona siisii i luga pe a faapea la na e continue mai pea i faiga faavae ia. O lea ua tupu nei le taua lea, ia au lava ia, ua tatau ona toe tilotilo le Malo, silasila le Malo i le tulaga i le tatou tamaoaiga i le taimi lenei aemaise lava i le isi 3 i le 5 tausaga i luma. I'm foreseeing a drop i le growth o le tamaoaiga. I'm foreseeing this in the next 2, 3 years. Aua o le a pau, o lea e pau nei le, e pau nei le world economy. Ona o le a taugata le suauu, ma o lea foi ua limited le supply o le suauu ona o le taua lea. Ia, lea ua faafofoga mai mo le tagata fai mea piopio ma le fai mea sese. O le ola taufaaleaga lea tau momoli atu na, mea muamua, kalamaiga. O lea e faapea toeitiiti lava tatou bank drop. Ua vaai ai i le ola taufaaleaga. Logofia fesili a le tagata fia ola. Maiga. A le lau timuia, o lea e vaai atu, lea e faapea toeitiiti lava tatou bank drop lea foi i le mea lea ua i ai le economy lea. Tali mai loa le tagata lea, manatua la o le fesili lea fesili ai mai, o le fesili a le tagata na tagi i luma o le toatele ona ua le mafai ona totogi le loan. Lana loan pepelo lana fai ma lona toalua, lea ua tatou iloa ai ua tauleaga le ulu o lona toalua lea i le aisa. Aisea? Ua tau galogalo mea. A o le fesili, lea ua fesili ia Lautimuia, o foliga o le fesili a le tagata loto leaga. O le gata la i loto leaga o maiga ma lana fesili, A o lea ou te fia talanoa atu la ia Lautimuia. Lea na te talanoa mai i mea ia o cash flow ma tulaga faapena, na o ese la i ai. Na o ese mai le latou tamai vaega pepelo lea na ma le solitulafono le latou mea lea sa fai i le mea foi lele o le minority. Fai mai o ese o la e galu le cash flow lelei lava tele o mea, na okay lava tele o mea. Ae aua ne i galo ia te oe Lautimuia, o lea e te faalafia tupe lea i loloa. Lea e te talanoa mai i le economy o le lalolagi, ma faapea mai, o lea e alu e fua lau talanoa i le lalolagi atoa. Le ala foi lena a faaletonu le lalolagi, e faaletonu tatou. O le a le mea le la le Malietoa lea e fai i le taimi lenei ma le faigamalo? Lea ou fesili atu ia te oe lea Lautimuia ma a outou. O le a le mea lea e fagufagu e Laaulialemalietoa i le taimi lenei? O le a le mea e faasoa soo ai le Laaulialemalietoa i mea nei? Tuamaota o tualaoa, toto le maumaga, fai pamoa, fai mo laau, laau aina, aisea? E le faalagolago tatou ia i Malo tetele. Ai o le mea ea lena lea e te talanoa mai ai nei, a pau le lalolagi, a sii le lalolagi ua sii ai ma tatou. A le mea lena lea e ua matua faafagogo tagiao i le atunuu, le alaga pea o le atamalii ma lea faigamalo o le FAST ia faatino tiute tauave i outou aiga, leaga o i ina manuia ai Samoa. A le mea lena lea e fai nei? La e talanoa mai la le le flow o le o le tou cash flow lea sa lelei, o lea e o atu faigamalo e tele tupe ia leai ni faamalamalamaga. La e talanoa mai i le tele sa lelei lava na i ai uma, i ai ia ma mea o reserve, sa i ai reserve ai tele o mea mo tamaoaiga o le atunuu. Fea o i ai? Le uma lelei lava le tou paeaiga leai ma se tala o le tupe o faamaonia mai aemaise lava outou ia na le minority lea ua nei le tou le tou caretaker lea na fai, le oo mai i le taimi nei o la e tau tau fai le okika o nei mea, tau saili ai po o fea tupe. O le a faafefea la ona e pepe loa mai le atunuu, tasi lea mea na e pepe loa ai le atunuu a e tapena le palota. Na e faafefea la ona e fai mai o le mea lea e fuafua atu ai ina ia a sii i luga le lalolagi ona o i luga, o le isi foi mea o lea e tapena. Aua ne i galo ia te oe le tala lea. O le mea lea lea tou te silasila atu ua matua tu vaelua ai le Afioga i le Palemia ma le faigamalo, toto le tiapula, toto le fai, fai le togaesi, fai le pamoa, aisea? E ola, a lea ua manuia mai le atunuu. Na o outou lava ia e nonofo, aemaise la Maiga ma, a, tou vaai foi i le mea lea na nofo ai Maiga, toe lava i le fale uila, a, toe lava, e masalo e, a, e sao le tala a le isi toeaina na fai, se, se aua te tautala ae, ae fai muamua le mea e te, a, e te alu ai i totonu, a, fai muamua le mea e, e, e te alu ai e te tio ai, tulou lava, a, aua le tautala oe Maiga ma alu e fai le mea gale, a, toeitiiti lava pau le fale e te nofo ai. Le ala foi la lena tou te complain, complain, complain i le Malo, aisea? Leaga foi o le mea lea manao outou o atu le Malo e fai le mea tou te nofo ai. A tou vaai i tagata faifaatoaga, e leai ma se isi e, ia, lea e susu mai foi le Afioga Gafatasi ia Fuimaono Vesi, a, faapea alu atu mai Fuimaono Vesi faapea mai, ia, o lau maumaga lea, se pologa se, a, leai ma se, pau lava le mea Fuimaono Vesi lea e fai na ona pigi lava mai. Faatau maketi. E ala la ona tou lalaga umi mea lea o le tutu afi pea outou ia au media ia. Ia pau foi a tipi ia mimi o ka ia ae. Leai ma se maumaga. A, la e nofo i Vaitele. Leai ma se mea ola ai pau lava la mea latou e fai, na le tau faaleaga, o le mea lea manao ai, ia oo foi a Sioeli pei ona fai atu, le lile o maka i peli. A, Ngā tagata ia, vaai la e leai se mea o maua tua nofo ai, lea nofo nei i le fale o le uso o le tina o le o lona toalua. O le mea lea e manao ai lau vaega ia, e o atu le faigamalo e tuulima atu tupe, e o loa e fai tou fale, a, o loa e fai mea tou te nonofo ai. Lea la ua oo i le taimi e tulai mai ai le tagata o le Atua ina ia laveaiina lana nuu, lona nuu ma lona itumalo, o fea uma aiga, toto mea uma, sea, aua le manuia tonu a, ia pau a lea le fui niu i le lapalapa. A lea ua tou matau atu, ola le mea o le tautalo, tautalo lou sau, a, tele o faamanuiaga la ua i nei, aisea, o i ina le autu ma le anavatau malosi lea o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, toto lava mea e te ola ai oe ma lou aiga. Aua tatou te faamoemoe i fafo. A, le naunautaiga lena o le Afioga i le Palemia, e le toe avatua ni moa ia, ko iloa moa ia e avatu, e uma ona tatui mo mea o posi na mo faalapopoa ai tagata. A, tatou ia le moa Samoa e sau lava e u'a lelei ia. A, le ala lena o lea e talanoa atu ia te oe lea, o tou ia mo le faamalamalama atili, tou te fiu e fai tou fesili ina ia faasese ai mafaufau, sau foi le tali a Lautimuia e matua sese ai i sini. Fea la o i ai tou reserve ma tou mea faapena, le flow o le tou seleni, tou cash flow lea na alu, a lea na, e a le sue tupe o lea okika nei tupe. A, aua tou te gaoi, gaoi tou mai lea fai mai lea na lelei mea. Ua tou ga lea ua oti le mea, ma o la'u lea talitonuga, ma o lo'u lea manatu ma fia faaleo atu ai i le Afioga i le Palemia. A alu alu suluaga a le vaatele, i ai se manatu o le alii lea e alu atu i totonu, a ua lava ne i toe toe avatua Lautimuia i totonu o le totonu o le tatou faigamalo. Lea ua outou iloa, lea ua outou silafia le le ituaiga tagata e i ai le tagata lea. Lona uiga o le mea lava lea o le a ola ai le tagata, na le o atu ai i ina, a o le loto atoa la i lalo o le ofoe sailiili. A, ia lena, masalo o le tatou vaega lena e tatau ona tulitulimatai pea ma tulituli mataagau pea. A, ae a tatou toe tepa loa i le maliu o le atalii iā Tuuau, ona o lea ua tatou tapenapena pea mo le tatou, a, lea lava e fai mai le tala i le valelele, a, le tamaiti ai aisa lele o tagata. E le i taua muamua mai e le loia lea sa la talanoa o se sui mai le HRPP. Ko whare whingau pepelo. Lea ua toe avatua le mea lea, leaga sa ou avatua muamua, a, ae le o atoa mai ai le tauga mai o le tagata. A o le tala lea e aumai e latou, lea foi ua toe update ma le tama lea o, a, le makaifale lea o Vaifea, ma faapea mai, E te le i taua lava lena, te le i taua foi i le lua faasoa ma le tagata na e te le i taua lava o le HRPP. Leai. Na tau sao mai lava le suafa o le HRPP, o le suspect mai le HRPP lea na maliu ai. Lea o tau toe avatu le vaega lea, ia usi mai pea lau sisila. Faamaonia mai e le Matagaluega o Leoleo, o se tasi o faipule o le Palemene o lo o aofia ia i latou ua masalomia nei i le faalavelave lea na maliu ai se alii 19 tausaga i Vaitele i le 3 vaiaso. E sili ke mafai ona talanoa i tua, i tua, ae ke le talanoa i, e mafai ona talanoa i tua, uka ua koe ia te oe le tagata la e masalomia, la e suspect. But the thing is, pau le mea la ou te faa, taumafai faaata atu pea Pulotu, o le, o le suspect, le tagata la e suspect, the MP le suspect, the MP from the caretaking government. Wow. So which is, e mafai ona ou faapea atu, o le suspect le i ai nei tagata le na lavea ai le tamaitiiti le ua oti from the HRPP. Wow. Yes. Yes. But Faamaonia mai e le Matagaluega. Ah, manaia ia ah. From HRPP. O le a la le mea tou te lalafi ai pea ma tou lalafi pea, gagiga lava le HRPP mai le amataga. O le maliu o Peniamina o le taumafai lava e a e pupugi limogi ona o limogi na maliu ai. Faafetai i le Atua lea ua toe agai atu lio faatamalama i totonu o Matagaluega. Leaga e oo le sui komesina lea i Matagaluega taimi nei. O ia e toatasi lea ou te pese pele le upu lea. Na ia fai ia Samuelu e sui le molimau ne i loka ai le laau i le Malietoa ma lio faatamalama. Lea, le alii lea e fia lelei mai le taimi nei. Lava ia le molimau o le pagota foi lea na tau mai ai ia le isi lea faatau aisa. Le, lea ia i a manaomia foi e Samuelu e faalu atu i luga, ia, ioe, le molimau o le pagota foi lea. A o lea ua outou faafofoga, o ai? Suspect HRPP. From HRPP. O fea la latou lalafi ai? Fea la latou aloalo ai o lea ua mautinoa o outou tonu lava ia le oo i le mea lea. Sau loa le tala foi a a le tamaitai ia Emoni Faiumu, e tutusa lelei lava lau timuia ma Olo. Ioe, sao lelei. Aua e pisa foi lava lau timuia, tasi lea alope lea e lea e aafia i tupe ia. Tupe o le uafu. Ioe. Vai e miliona le mea la e fai le fale o lona o le fale o ia. Ae na o le vevesi atu o le tagata fai mai loa fale o lona afine. Ia sao lelei ia. A. Faatalofa atu foi ia Salimoni Stowers, ia aemaise foi ia Lalaoa Folasa. Talofa lava Lalaoa Folasa. A, Tomasi Alosio, talofa lava. Ia toe faatalofa atu i si ou uso ia Ron, ia Malo lava lau susuga CEO. E ia One, talofa lava ia One, good morning boss, talofa lava Eli Faalavaau, talofa lava Eli Faalavaau, Toala Leitu, ia aemaise foi ia Leta Faalogo, talofa lava Leta Faalogo Tagi, talofa lava Togi, malo lava Togi ia Lua Pitofanua, talofa lava, faatalofa atu foi ia Joseph Walter, Fuga Konio Faleaso, talofa lava le Mesia o Tauā, ia malo a, malo lava ia aemaise foi o le malimau uso lea e vaaia ia ia talofa. Manu a Patea, talofa i Samaeli, Salevi, ia malo, malo le soifua manuia, ia toe faatalofa atu ia Sufia, ia po o Laulau Fulasa. Malo, faafetai foi mo le matou fonotaga anapo, pei ona i ai le fonotaga a le FAST ia i le po anapo. A tulaga uma lava o lo o manuia tulaga foi ona i ai le Afioga i le Peresetene, ia aemaise foi le Laulau-a-Fono, ia ma i latou tama matutua ma le aufaigaluega i le matou fonotaga i le po mavae. Ia, faamalo lava le onosai, aemaise foi ia ua faigata foi lenei vaitau ia le tele foi o faafitauli, ia ae faafetai i le Atua o lo o manuia pea ia si o tatou Malo. E i ai le talitonuga o le tatou polokalame lena i lenei vaega o le taeao, a o lea ua ta le taimi ou te alu ai, a, i nei fuafuaga. Ae momoli atu nei alofaaga ia i latou nei. Talofa lava Mowena, a, ia, momoli atu alofaaga ua alu loa laia, a, ia i latou ia pei ona i ai. Faatalofa atu ia tina ia Falevalu Natapu, a, e pei ona fai atu, ko e avatu mulimuli lava la nai a, nai o tatou ad nei, a uma loa, e i ai le isi vaega taua lea ou te fia faasoa atu ai. Ioe, le Pasefika League, le Pasefika League, e leai lava se tasi faleoloa i totonu o Melipone e tutusa lana auaunaga ma le tatou Pasefika League. E leai lava se faleoloa e soso atu pe latalata atu ia ina ua tulai mai le Afioga Tupia Fomina John ma le faletua ia Alite ma le auaunaga o le tatou Pasefika League. Le tele o taumafataga manogi lelei ua tapenaina sauni lelei mo oe aua lau afio mai. Aisea e toe faatali ai o le la ua i totonu o le tatou ai mo tatou maota ia le laufanua matagofie o le Pasefika League. E te susu mai so o se taimi e matuai maua le avanoa e te saoloto ai ae aua e matuai paū paū lava le tele o le tamaoaiga e te maua i totonu o le faleoloa o le Pasefika League. Oka oka lea ua outou silasila matagofie le tapenaina faafilitoaga e le Afioga Tupia Faumuina John ma le auaunaga o le Pasefika League ia le latou faleoloa aemaise ai Samoa ua o lo o manaomia le fesoasoani e ala i tupe alofa i Samoa e pau lenei faleoloa o lo o maua uma ai vaega o lana auaunaga. Nisi nei o tamalii o le tatou atunuu sa faapea ona faasoa mai e a sou silasila ma sau tataga'i i le tatou faleoloa lea. Oka oka, ne manaia le faleoloa a le Pacific Rim. It's very nice. Oka oka. Ia, e a, e a, e a tama lea? Ioe, matagofie tele i tapenaina e le tatou faleoloa o le Pacific Rim. E a se tinā lea? Ioe, o le manaia ia, o le matuai matagofie ia o latou oloa, aemaise tupe lafo Samoa. Faafetai Pacific Rim. A sa e toe faatali ai, fia mai tala mai a o tatou eva, ae le gata foi lea, lea ua i ai le tasi a le faleoloa o le Pacific Link ia i tonu o le aai ia o Dunstan Road. Faafesootai mai loa le numera 0409 634 431, 0409 634 431, 0409 634 431. Le isi numera e te faafesootai mai ai le tatou pulega o le 0419 022 771, 0419 022 771. Vili mai loa, tatou feiloai ma se i o tatou poupou fesangi ai, lafo foi tupe aemaise le atipusa i Samoa. E muma e alanga, ma faafetai oe Iesu. E ufi fatafata o le Pese, pese, fia, fia, whanau mai Iesu Mesia, e ifo angelu mai lunga, ia viia Iesu faaola. Pese, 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 pese fiafia, fanau mai Iesu Mesia, e ifo agelu mai luga, ia viia Iesu faaola. Talofa, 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 talofa lava. Ioe, po o le a lava le tele o feau ma galuega o le aso, e maua loa le meta ua lava ma toe lea. Aua e maua ai le faamamaavega ina ua e tagofia le meta, ua so se gasegase ua pepesi mai nei vaitau, ae aua te pone o le meta lava na te fofoina i lalo. O le a lava se gasegase o lo o e aafia ai, aua e te pone. Na lou vili mai lava le tatou Sili ia le afioga i le Fatoa ia Fale i Tapu ia po le afioga ia Falevalu a Saiga Falava i le tatou numera lena 0488 99 5235 0488 99 5235. E leai leai lava se isi lava fualaau e sili atu na o le meta. Ua na o le meta lava o le tali lea o ou manaoga. Ona tatou maua lea o se aiga fiafia ma se aiga manuia pe afai tatou te inu le meta e maua ai e tatou uma le olaga fiafia ina ua aveese faamai o lo o aafia ai lou soifua o so tatou ola i nei vaitau ua tetele mai faamai ua tetele pipisi mai natura faaneionapo a o le meta o le tali. O lau nei loa tatou telefoni na 0488 99 5235 0488 99 5235 le afioga ma faafesootai saoa le afioga i le Tamaitai Pule ia Fale na Tapu ia po le afioga ia Falevalu Seiga Fulava. Pese, pese, fiafia, fanau mai Iesu Mesia, e ifo agelu mai luga ia. Ia, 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 le laa o le tatou Pasifika lina le afioga i le Tupia Faumuina John ma le faletua ia Anita ma le auaunaga ia tatou faatau ai ina masalo foi ia o le a tele se fesoasoani o le tatou Pasifika lina ia i le tatou faamoemoe le 16 o le susuga ia Logo Paina ia pe a tatou feiloai ina ia i le faamoemoe lea siva i lena foi aso lea ua tapenaina e e Tuala's family. Ia pena foi o le tatou faamalo atu i le faletua ia Fale a Seiga Falava po o Fale na Tapu ia ma le aiga susuga ia Luaiva ma le tatou meta. Ioe, fesootai ia le tatou numera na 0488 99 52 35 o le tatou numera na e tatau ona faafesootai ai ia le faletua ia Fale o le 0488 99 5235 e faafesootai mo se meta manaomia vave lava. Tasi na vaega taua. O le isi vaega ua ou toe, ona o le vaega lea sa tatou talatalanoa ai, ia i mea ia a leoleo. Pei ona outou silafia foi le tulaga na i ai leoleo lea sa tagata valeina mai ia i si o tatou, i oi i nai lea sa faailoa atu muamua i Nigeria, ona o le tulaga foi lea, o le mea uma lava na lea e laina outou talanoa atu, o le maliu lava lea o Peniamina, e le galo ia te au foi le tulaga ona o mea ia a leoleo sa fai, pei ona fai atu o le tagata lea o Sala, Salale, tulou lava o, o Salale, o Salale o le tagata lea, le isi tagata leaga lea i totonu o le Matagaluega o Leoleo. Ave le a? Ave le atalii o Samuelu fai ia ana suesuega a le LTA. Ae lava koe talanoa atu i mea ia. Ona e toe toe amanatu lava lagona i le mea lea sa tulai mai i le mea lea sa i Nigeria. E tutusa lelei ma faufauga la e. Lea ua toe avatu lava le vaega lea i nisi e le o faafofoga i ai sa toe toe avatua. Ma, ma vaai ma le alii lea o Salale lea la e lafi mai koe i o. Ai o faapea Salale, vaai e le upu a fesili lana matua. Kilo e. A vaai ma le alii lea e lafi koe oi, a le pue e faamanino le mai ona maka. A fai mai se o kapa kapu ma le kama, ae faasaga mai e u ma le kua ianga ia. E vaai ai, ae ave, ae ave suesue o le LTA, ae le faia i le ofisa. O le ulo kaka. Ona matua ula. Ma le isi mea, o ka wale ai ka mai ki o. Ave ma se ka mai o le LTA, fai anga suesuega. Ia ma kua soli. E ma fai aku se kama. Tela ia le faamaninoga le NPF, a lo ko e, pa pa ia pe ulo. Soli, ia. E olo olo fai aku se kama wa lo wo mai ava ko alo pa ka lang kal. A fela ia faamaninoga le nang ko fai mai. A lo ko e kama fai mai. Maka ko ki ki ko mole ia ku e ma ko mai e. Baba ai kala fai se kama. Soli. Pa ko ka ingo ingo e. O ki. A mau mau ku ngā kai. Pa me kala ngai kama e o le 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 whawhangaluega. So le le vanga pasi kula wari a kulo lau pasi nga ke oso mai e. Kia e maua. A ko kiki a ke lo ke whamasia sia ngā kau kere kai kai o popole ai. Ia kala. Ke Sia i ngā kai. Mea ngā ke aka aka ia, me whai ako ia i se whāngau ka pu'e aka, ua ngā whai mai anga ka pu'e o aka lako kala. Ua ngā lako e se tama pu'e ia le vili. E whai ako loa la ia ma kala le ali i ngā lako ma kele malamalama e mai ia kala si mai e fou fai la leo leo. Whai mai va e kanga ko ka pu'e ngā mako aka a se ukula ko avenga i lunga e whai e a masia se mako. E fo le auala o le Tulafono e aafia ai outou. Fai atu, oi, e kanga pue kou aka, ia ua lelei. Ka fai atu e se ka kanga la ka pue uma, ka pue uma ka ma ma vaai ma le alii lea o Salale lea la e lafi mai koe i o. Ai o faapea Salale, vaai e le upu fesiligia lana matua. Ma ma vaai ma le alii lea o Salale lea la e lafi mai koe i o. Ai o faapea Salale, vaai e le upu fesiligia lana matua. Kilo e. A vaai ma le alii lea e lafi koe oi, a le pue e faamanino lelei mai ona. Ia lena. Ioe, mea lea sa fai ma Peniamina, e ala ou talanoa atu pea i mea ia a Peniamina, leaga o le mea na fafau e leoleo. Lea ua ese lauia sa fafauina, lea ua feosoi mai leoleo lele pei o Samuelu ma taumafai e gagā. Ioe, lea ua lako lea toe talanoa le maliu o Peniamina. A o le taua lea o agai atu o leoleo nei, seia matuai toe faamausali lelei. A, a tatou toe vaai lea i ai, ave i LTA, i i le mea foi lea e le pasi taavale i Vaitele. A, a foi lea ua tatou iloa ai i taupulepulega leaga, talofa lava i si ou uso lea e mafuta mai o i a mamao lava le mea lea ia Tuiloma Seve Kiasi Fasili, a Fasili, a ia Fisili, talofa, sorry, a ia Tuiloma Seve Kiasi Fisili, a mamao i a loli le feoai tama lea, a e e muliga foi le kileo o le fale sa fai a i le fale miliona a le tupe a le Malo lea na fai ai le fale o Olo i le keleo o le loli fenoe le tagata lea o a Tuiloma. Faatalofa atu Tuiloma aemaise foi le susuga ia ia Peter Lamsam, talofa lava Apo Liu Tufilau, talofa Peter Lamsam, Tuiloma mafuta atu New Walk o New Walk la lea e i ai le tagata lea o Tuiloma Seve Kiasi Fisili. Faatalofa atu, faatalofa atu a ia lena a Ave le LTA, lona uiga, e le isi Matagaluega o Leoleo la e i o. E ala ona ou te fai ma ou avatua mea ia, leaga se i faailoa atu le leoleo lea lea o, o ia Salale, a, a o tagata e fai pipigi e tou vaai mo le faamaoni. Tasi ia tagata e feoai o malaia, a, mo le tuu o latou, ia tasi mea, sa tuu latou lima i le Tusi Paia i le taimi na faatauto ai, o la e i ai le ola faamaoni. Leaga sa soifua ai matua aua e tagata nei, koi masalo toeitiiti 40 tausaga i totonu o Matagaluega. La la e ola pea i le ituaiga olaga lea o le a, ua, ua, ua tele lona iloa o mea, o i ina lea ua amata iloa la e taaloalo aua e faigofie ona latou gagaaga mo fai la, o mea o tala o aiga, la e avatu e tau ai lea aiga, a, mea na lea na faamalolo ai ia, mea na ou te ofo i le tagata lea o Tupai Sapagi. E ala ona ou ofo i le tagata lea o Tupai Sapagi, aua e tagata lea na faamalolo e leoleo i lona nofo ma ma ave le faila gaga ma susunu le faila a le isi aiga lea na avatu le latou tagi faasaga i le tagata. Ua tou vaai i mea na fai e leoleo. A avatu le tagi a le tagata tala atu fai leoleo se tago e aveese mai le le sua a le aiga lea na sau ai pei o le mea lea na fai. O le mea la ala ai ona ou ofo i le tagata lea o Tupai Sapagi. Na faamalolo e le totogia mai le Matagaluega. Uma le Tribunal, faamautinoa e solo le Tulafono. A. O ai na toe aumaia i totonu i i? O le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Na tulai atu loa le Faatuatua Samoa ua Tasi 2021, aumai loa. Sao mai loa, a sau a, sau mea togi ei sau maua mai le avanoa ua toe maua ai le tamaoaiga ma le faamanuiaga o le aiga, ae sau tu atu i tua i i, ae toe tauai maa le Vaega Faaupufai sa lolofa iā ia. Lea la na ou te ofo ai i tagata ia. Lea la ua, ua sili atu la le mea lea la a oo i ai, oe Tupai Sapagi, i lo le mea lea sa muamua i ai. Mea muamua, na faasao e le FAST. Taimi la lenei, e le toe i ai lava se isi o sailele ma lauia ou te tu iā oe. Ae pei ona fai atu i le mataupu lava lea ia, ia Peniamina, ia na. Vaai foi le, le popoto o leoleo e fai mea lea. E oo i le molimau a, a Marie, a lea, ua lava na mea e tatou te talitonu ai, fesuisuiai molimau a Marie i totonu o le fale faamasino. Le taumafaiga o leoleo, lea la ou toe avatua si vaega lea, Leaga o le aoga ia ma le taua o le, o le fai ma avatu o mea ia. Ae ina ia tatou malamalama atili ai i galuega ia na taumafai leoleo, le Komesina lea na se mavae atu nei, aafia atu ai ma le tagata lea i le taimi lenei, i latou pule taupulepulega ia e nana le mea moni. A, faatalofa atu ai si ou uso ia Levao, Levao Polo a Levaula Malo Taivale, malo lava aemaise foi le uso ia Tuiloma a Marvin Tanu, talofa lava nei vaega le a se faafofoga mai i si avatua le vaega lea, ina ia tatou, tasi ia molimau, tatou te iloa ai le maliu o Peniamina, mea tau pulepule faapea, lea e fai e leoleo, tau punipuni. Ua maea suesueina molimau e pei ona i ai molimau a le itu a leoleo e 70 lea na valaauina i lena vaiaso ma lena taimi sa valaau suesueina ai lenei mataupu mai le masina o Me lea na manino ai le toe suia ai lea o le tali a se tasi o molimau autū a le itu a leoleo. Lea na latou taofia ma vaavaaia o le molimau autū lea a leoleo lea e faamoemoe i ai le Matagaluega peitai ane i le molimau a lea tamaitai na ia taua ai na uunaia pe na faamalosia o ia e le Matagaluega o Leoleo ina ia suia lana tali. E fesuisuia'i tali ma le mau e pei ona faailoa e lea tamaitai i luma o le Faamasinoga. O le a toe faaauau lenei aso, le aso lua lenei o lenei vaiaso, folasaga a le itu a leoleo ma faamaea atu ai i folasaga a loia o lo o tulai mo i latou o le o lo o tuuaia i luma o le Faamasinoga. Ua maea. Ua ala. A, ku faafofoga la i ai. Toe suia le molimau, ae o le tagata lea o Marie, o ia o le faa, tusa o le key man lea, a, po o ia lea o le faamoemoega atoa lea o le fafauina e leoleo. O le mea e aafia ai ia Laaulialemalietoa ma i latou nei. A. O le latou talitonuga i le latou fafaga ma tausi faalelei, o le mea ou te ofo ai. E i ai le leoleo lea na o ma, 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 ma Marie, nofo fai lana mea leaga ia Marie. Le iloa po o fea o fai i ai na mea. A. Ae, lea ou te talanoa atu foi lele i le tatou, aua o lea o le a tapena le tatou case lea. A. Ae o le mea atoa lenei, Na faufauina fafaga Marie faainu Marie ai Marie vaai lau molimau a vaai lau molimau fai e te le iloa se mea ia ma e a a fai mai e finau atu i ai e aumai lagona o le tagata e musumusu mai lagona o le tagata i le tagata sa ia vaai tino o le faalavelave ae galo ia latou o mea a tagata e gata ai tagata. A o le mea e aumai le Atua, e ola pea ma tupu pea. A lea tatou, na na tu a Marie i luma o le faamasinoga, tasi le fesili loia, sau loa ma le tali. A. O le faamoemoega atoa lea o ai? O leoleo Marie, mea Marie, na toe sui lana molimau e leoleo. E ese la le upu na faaaoga e Marie. Na faamalosi e leoleo ona sui lana molimau. A, tou vaai i le matautia. E le i faapea mai foi lele sa faapelepele na ia, faamalosi. Faamalosi e leoleo ona sui le molimau o i ina ua tautino e Marie le mea lea. Amata loa na tau ai tusi faamavae a Logo ma faasolosolo atu lava ma Efo ua tau ai la tusi faamavae. Ae le i uma le case. Ua le tau le latou fuafuaga ia matuai finau ua laga Marie o le eyewitness lea. Laua lea ma Samuelu sa la vaai i le faalavelave. A, ia lea ua tatou malamalama ai ma outou silafia. A o le mea lea sa tupu i totonu o le fale faamasino, na matuai nana lilo lava. A, aua ne i aliae mai le mea lea ua tulai mai i le taimi lenei. A lea ua tatou o i le faamasinoga, tou vaai foi ia Kalasa, a, ese lava lagona ma le loto o le tagata, ae aumai lava e le Atua ia Kalasa le mea e tatau ona, a, lea na open mai, sau loa e a, e matua faamaonia uma lava mea uma. Leai se taupulepulega. O le mea lea ou te fai atu ai, leaga o le manatu o tagata e eseese ma lagona ma mea e aumai le Atua. A lea ua tatou molimauina. O le molimau a Marie na faamalosi o ia e leoleo e sui lana molimau ma sui lana tali. E fiu lava la le mea e tagata taupulepule leaga e tau liliu le tali a le tagata sa vaai i le mea, e manatua pea i aso uma, leaga foi sa vaai i mea na tupu. Afai la e faafofoga mai le toalua faletua Peniamina, toe saili ifo lava po o fea o i ai le telefoni sa alu ma Peniamina, leaga o le telefoni lea sa pue uma ai ata o Caroline Tepper. A, telefoni uma lava ia na sui ai ia mea lea. Tasi lena vaega na ou manatu, aua ne i tuua i lalo, tatou te faasoa, faasoa ai pea, ma faamanatu atu pea i le tatou faigamalo mea auala ia. Ma molimau lea e le toe suia e oo mai le taimi e tifako ai limogi i totonu o le falepuipui, alu atu e masailele, e le toe suia le molimau lea ua taoto i malae. Na faamalosi ia e leoleo e sui le molimau. O le a le tala saumonu lea sa fai i le faamasinoga? O mai lava leoleo mai saini loa, saini loa. A le sainiga ua toe faaopoopo nisi moliaga e faasaga ia oe. Saini loa saumonu. A, tusa lea ma le mea lea na fai e Marie. O fea la e malu ai le atunuu i lima o leoleo lea? A, lea la ua ese atu isi leoleo ia, ae o lo o toatele pea leoleo ia ka alo mai tua i i, ma ola pea le olaga lea, mo le taupulepule leaga. Sue mai leoleo ia na o le mea lea na o ma Peniamina. Lea fai atu, le isi leoleo lea e suafa ia, a, lea na fai atu nei, ua tatau ona aveese. Ua tatau ona aveese. Tusa pe o le a le umi o le alii o Salale ma le Matagaluega, lava le molimau lea ma lana mea na alu fai mo le taumafai e a pupugi logo, logo e koneta agai i o i le maliu o Caroline ma le mea lea sa tulai mai ia Limogi. O ia e sao ai le faatuga i tama ia, ia tatou tutū i le mea pepelo e sao ai tatou. E le tali, e le fai atu lava le Atua ia Logo Faamavae, a, e le fai foi le Atua ia, ia oe lele Efoti Faamavae, a, ma i latou ua ese, a, ua outou ese a. O i lea tatou te iloa le moni o mea lea tatou te finau atu ai, e le i uma le faamasinoga, a ua faamavae le toatele o leoleo. E i ai lou talitonuga, e toatele isi leoleo aiaisa na i totonu o le Matagaluega. E toatele isi leoleo aiaisa lea e i totonu o le Matagaluega. A, ia lena. Faatalofa atu ia, ia toe faatalofa atu ia i latou. Maria Lesina Tavae, talofa lava ia Maria a Sipau a a Pamale Pamela, talofa lava Lia Parese, a talofa lava, talofa lava. Te faatalofa ia Sipau a a Pamela Tafua, malo lava, faafetai tele. Tuato'o ia Taimalieutu, talofa lava Taimalieutu, 595, malo lava. Avalogo, talofa lava Avalogo Pasone, ia talofa, malo lava soifua manuia Avalogo, faapea foi ia Puiliu Tofilau, Billy Allan Sam, talofa lava Sauoleola Mauluulu, talofa Tina Matua, ia Sauoleola Mauluulu, talofa lava, ia aemaise foi le Toe faatalofa atu ia i latou nai tinā matutua, tamā matutua. Ia, a, Laumoli, a, Pitoamoa Muliagatele, talofa lava Laumoli, ia Pitoamoa Muliagatele, toe faatalofa atu ia Tuiloma Seve Kiasi Fesili, a, ia lena. Le isi, a, o toe manatua lava le isi tagata lea e lafilafi mai tua mea nei o fake page. Ia si ou atalii lea o Sinapu, a, Samoa. O le tele lava o fake pages ia e aumai nei, ia, e taulamua mai lava si ou atalii, a, pei ona fai atu, a, sina, afai o, a, share atu i tatou seiloa e Sinapi, a, ma ana post faavalevalea e aumai i luga i, a, o le, o lou atalii lea, na o tolegilegi o togatoga ma fetaui ma le tiga o le alii, ia. Ia, pei o lena lea na mafua ai ona maua si ou atalii. Na ola mai la, pei la o lona olaga atoa, ia o le togatoga. Lea la e te vaai atu i lona olaga atoa ma lana taufaleaga, e tau, e o, e taufaleaga faatogatogo lava le tamaitiiti, ia. O toe manatua lava le tala lea na faasao ai e, a, faasao ai e Maulolo Tavita, a, o toe avatu pea foi lea pei ua ou toe tilotilo ma ou toe vaai atu i ai, se oso loto fiaata, mo le mea o le tamaitiiti e fia viivii, a. Ia o le ma o le o au o o Sinapi a a Logomimi lea foi e e vavao ai le lalolagi i pese lea sa fai atu e le HRPP, fai atu loa ma le tala a Maulolo. A, o oe la lea e te, lea sa toe avatua se i a, Tatou orient foi laia lea. Ia o lou igoa Sinapi Tupai Logovii. Ia o au lea o lo o vavaoa nei lalolagi na sauniaina le vii o le HRPP. Ia se i fai atu lava sina tala e Ia, lelei, saunoa mai lau Afioga i le sui. Ke o galo fesili, ua ou fiafia le alii faipese lea i i o e fia faipese au faamatalaga lea. Masalo na o au ae ese le tulaga i totonu o le Vaega Faaupufai lenei. Pau sa ou le HRPP, silafia uma lava. Ina ua ou faamavae ma ou tulai ese ona o matou feeseeseaiga i le Tulafono foi lea o fanua, mea tau fanua. Pese lea e te pesepese nei, o ai na faia nei mea, o ai na faia nei mea. O lona uiga, e te manao toe foi Samoa i le mumu o le graph. O le uiga lena o au pese. Lea tatou o e talanoa i fuainumera. Lea e fai mai, 100 aso, a, ona tupu lea o mea ia aumai uma le kola, mea uma faapena. 3 masina lena. Afai e tupu lena mea, o le a le mea e maua i le isi 9 masina? O le lauti po o le pe a uma le Coca-Cola? Le uiga o lau faamatalaga, lea ua folasia uma ituaiga anavatau i luma e fai i ai la outou filifiliga. Na fesili le Newsline i taitai o le HRPP, na faapefea ona fau la outou anavatau? Ae fai mai, e a le Tala o le Tupe lena lea na aumai talu ai? Lea O le admission lena, o le tautinoga lena, o lea e faaaoga le 1.2 billion. Vaega lea la Moana, ona o lea la toe foi lava le HRPP e fai le ituaiga faasoa e avatu uma le tamaoaiga o le atunuu i o latou lima, le Malo, a centralized resources. O le mea la lea le alii faipese lea, manaia, HRPP, HRPP, ia vaai tatou i alu alu foi HRPP sau ua toe mumu atoa le graph. Autuli le laina mumu se aveese ma le mataga. Ua le mafai ona toe aitalafu ni mea e fai ai developments a le atunuu. Talu ai, maualuga le aitalafu. O le mea lena e ao ina faamanino atu, e lelei lava mo le mea o le talitonuina, ae leaga fai mai ia, mea la lea, le alii fatupese, vaai lau pese i alu alu, toe mumu, ioe, toe mumu foi tatou. Ia, pei o le eseesega lena o le alii fatupese lea i i. Ona ma ai lea o si ou atalii, a, ua matuai mataga ai molemole, a, molemole faatoa oso mai nei tagata fatupese ua leva i Samoa, a, e fatu latou pese i le a, i le mea la e vaai ai. A o le mea lea o le sau susu i le sailele, lea la ua faasao le tama matua, a, ua fai mai, a, vaai lau fatupese i te ua e pesepese i mumu. Ioe, o ui tagata lo Maulolo soona fai o lou tali. Sorry, Maulolo, Lavika. La e mea ua soona fai faapena si ou tali. Ia, a foi manaia. A, sa tau ai tua tua le ma se ua kai lo makai ifo. Sa tau ia Maulolo tua i le ma se laau i tua a. Mo tamaitiiti fia poto, mea na fai atu ai, ua ola pei o le ola le a. La faalaukagikangi foi nga le lalo togo ua leaga o i ina maua ai si ou tali'i ioe, lalo togatonu a. La iloa e lou tina, ou te le tau fai atu, na iloa e lou tina, mea la fai atu ai a, aua e te osooso i mea ta matua. Pe a ga ala e tautala ma e faamaga se i tulou a, ma e tau fia alu e viivii mai e, na o le kulia e alu ma viivii nai. A le kua i fai mai, ia o au lenei o Sinapi Logomimi ia foi, ia lea sa fatuina le pese lea ua logo ai le lalolagi. O ai tagata e fia faalogologo i au pese? Pau lava lea o le tamaiti pese, pese lava ia o Keni. Pese i Keni, pese, a. E ofo au i ona tuafafine ma, a, le suia o la, a, ma lona toalua foi e, a, e fautua ai foi i ai. Le a mea le faaaoga ai lou leo mo le alii? A, fefe se amanaia o oe tagata pe a e pese nei mo le lelei. E fai o le lelei, ia a la toe taulelei ai si o tama la e fai mai le tuli Samoa. Aioi, a, ia a leaga si ona poga, ia e le faalogo le tamaiti, a, ua ua malo le fai, ma foi tagata e fia, ua fia ai, fia ai notice, a, ua mana, manatu a ia, o ia le usili, a, ae leai, a, le mamao a ma le turisi, a, E le pese foi ia ia le tatou a ia ae o au la te le faamaumau se taimi na pese faapena a a o le mea lea ou te talanoa atu ai ia lea lea faasao atu e Maulolo, a Tavita. Ua ona o le tagata foi lea, so se tagata e te fia viivii gofo ai ma faaviivii oe, ia o le iuga lena, a, a le pau i lalo palapalalo, palapatue, pau i lalo a mataga. Alu e sue sau galuega, lea ua toe fai atu ia te oe, a leai foi oi fo nofo ma le kine lea o Daisy a, ia le masoe, a, oi fo nofo la la foi sue mai se isi saga au lakapi, matua foi lea fai mai ia ia Daisy ia, e toatele ia au tama ma te oma, a, ae tasi o le mea e tasi lava le tama alafana, ae toatele lava tama ma te o. Ia vaai ese ua tali sinapi ia Mamimi, ia sau i e foi e nofo ma taimi lea e faalava ai le au lakapi e a e fai toʻu soka. Faatalofa atu faatalofa atu ia Nomeneta Maluafou, ia malo lava Sofia Ioane, talofa, talofa lava ia te outou foi e mafuta mai a Manu Patea, talofa Tui Teo, talofa ioe i latou o lo o mafuta mai luga o upega tafailagi. Ia Susana Lui, ia Talofa lava Susana Lui Esther, ia malo lava faafetai tele le mafuta mai, ia Falevalu, ia malo lava, ia aemaise foi ia Potifara, talofa lava Potifara, momoli atu alofaaga mo oe, ia aemaise foi i le aiga. A Selina Siosi, talofa lava Selina Siosi, malo faafetai tele le mafuta mai, Esther, talofa ia te oe ma le aiga, ia aemaise foi ia Suitupe Robert, talofa lava Suitupe Robert, Faafetai tele le mafuta mai o le tina foi a ia Selina, talofa a ma i latou uma. Marieta, talofa Marieta, aemaise foi ia Situpe Robert, ia a Badland, a talofa lava Badland, ia ioe, a Peter Lam Sam, a ia Peter Lam Sam, oi sorry, malo lava Peter Lam Sam, faafetai tele ia mafuta mai ia i lenei vaega o le ta polokalame. O le isi la vaega foi lele se o toe avatua, a, ia, ia, le toeaina foi o, o tatou toeaina o, o Papa, a. A le matou ala talitonu, o le tama lea sa auai i le o Tuuau. Mea na e le o iloa e tagata, sa auai i le pati lea. O lea la na fasi oki, oki i tafatafa o le, o le a foi, o le, o le fale la e, ua, fale sa Samoa. La e tu i tafatafa o le, o le, o le a foi le maota. Ia le ala foi la lena lea na keke'e ai ia ia le ala e le magaugau le ala e ave i le faamasinoga. A o le matou lea sa auai o tuuga le o iloa auai lea la na oki i ka o le o le o le fale. E ala e ala ona ou toe avatua le vaega lea Samoa ona o lea sa toe sailiili mai Samoa ua maua le kilipi lea. Ia lea ua avatu i luga, pau la le mea ina ia a download ae lea ua tau tonu lava le tagata lea o le maliu o Tuuau e fasioti ia maota o Laauli a le Malietoa. Ia, e ala ona avatua ona tasi lea solitulafono tele lava lea ua fai e le tagata lea o Sailele ia i le susuga i le Alii Palemia, le Afioga i le Alii Palemia. A, i autafa o le Maota o le Palemia, lea e, ae o le naunautaiga lea tatou te naunau, tatou te talanoa i le mea moni. A, lea ua talanoa mai i le faamoemoe foi lea i le avega o, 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 o e le tatau ona avea ia, ia limogi ae ave saumoni, ia e matua leai atu lava sou lagona. Mo le tagata pepelo, lea ua tatou vaai tasi, tusa o tagata lea o Sailele, o ia lea sa taimua lava i le taitaiga o mea uma ia. Le ala foi lea na vave tele na toe pipii ai le Harmony Agreement ma pipii ai Fiame i i, ona e silafia e Fiame, lea ua iloa e le tamaloa o Papa Street, a, ia le maliu o Caroline Kepu, o lea e aafia ai Fiame. Maliu o Tuuau, lea e aafia ai Limogi. Silasila la Samoa i le taimi lenei, o le a so outou vaavaai, o le a se tou silasila ma tatou vaavaai? Ua finau, ua vaai lelei, o tagata ia e aumai nei fake pages, faalogo, faafofoga lelei Samoa se avatua. O tagata uma ia e aumai i fake pages ia, leai ma se tagata HRPP, HRPP moi lava o toe omai i mea ia. O tagata ia e omai ai, o fanau a Sailele ma fanau a faipule ia le HRPP. Ma tagata ia sa na ola fua latou aiga i le malosi o le a tupe le atunuu ae faasoa atu sailele. Pauaga o tagata lea e lalafi mai i le taimi lenei. Vagana ai lava lau fia le fia paitino faapea o le latou tau aiga e tigaga le malamalama ia sailele. Pei o Turisi e malamalama ou lima faatasi ma sailele, feoai faatasi i le taavale ma sailele. A o le vaai atu lea o isi moimimi ia e faailoa mai o sailele, a o Papa Stui. Leai, leai ma se mea o e oi atu i vai o sailele. Leai ma se isi o koe malamalama ai. Ae o lou tala lena, Samoa, ou te iloa le tatou kalame lena, ia ou te faamalulu atu foi i latou ua i luga o le tatou upega tafailagi. Ia, ia agalelei le Atua i fuafuaga uma o lenei taeao, ia aemaise foi o lea ua tatou i ai i lenei vaiaso, ia faamanuia le Atua i lavesiga uma, aemaise foi savaliga nai uo nai tama matua, si ou tama foi ia Manulewa, Sauea mafuta mai, ia faafetai tele lava tama mafuta mai, toe faatalofa atu foi ia i latou uma i luga i upega tafailagi, talofa lava, faafetai foi ia Tailo Milo, ia lalo atu a fa, ia faalo a Konise, malo Ina Opetaia, ia ma i latou mafuta mai, ia foi Vailili Peseta Esikia, talofa lava ia i lau Afioga Peseta, malo mo le alofaaga, ia Taala, ia ma nei aiga nei vaega. Jesse Eskalen, talofa lava, malo lava Jesse Eskalen, Mark, talofa lava ia i lau fetalaiga Faiumu, Mark Patrick McFall, malo faafetai mafuta mai ia i lenei vaega o le tatou polokalame. Mineta Malofou, faafetai tele, Auafa Laulu Toa, malo, Rani Vaalotu, faafetai tele lava mafuta mai, Sofia Ioane, malo, Tutogi ia Vaelia, Vaila, sorry, Tutogi Vaila, talofa lava Maria, Lesina Tavae, malo, Asipau, Pimela Tafua, Lia Perese, ia malo, aemaise foi ia Lupe Matasila Lesa le Sagalala ia mai fea. Talofa lava a Lupe Matasila, malo foi i lau Afioga ia le faaaloaloga. Ia, tatou polokalame na, faamalulu atu foi tulaga o le tatou polokalame. Te momoli atu alofaaga ia i le susuga ia Ron Helso. Talofa lava a Ron Helso i lenei vaega o le tatou polokalame, faafetai foi mafuta mai. Ia, aemaise foi ia Tafia Brenda, malo lava. Lui Ki, talofa Samoa Gia, ia Imoni Samueli, talofa ma outou uma lava, ia faamanuia tele le Atua nei taimi, ia tofa soifua Samoa. Tafia mafuta I taimi e mafatia ai a'u lau auauna. Kele tala a tagata faaleaga Atusitusi lima Iesu i lo'u nei tagata. Iesu la'u o tafia mafuta I taimi e mafatia ai a'u lau auauna. Kele tala a tagata faaleaga Atusitusi lima Iesu i lo'u nei tagata. Iesu le talipupuni o umanaoga. O oe o le laveaiga i lenei ola. Tapenapena ai Samoa mo le lumanai. Taumuimui faitala o nā tagata. Talofa i le galue a le Atua. A futa faatasi Satani ma ua faufautua. E faapea lava ita o le faaleagaga. E ai se taumuimui faitala o nā tagata. Talofa i le galue a le Atua. A futa faatasi Satani ma ua faufautua. Iesu le talipupuni o umana o O oe o le laveai mai i lagi o ola. Tapenapena i Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pele ai se toe feainai. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu malue. Sili ai loa ona faatau sau polo lakapi. Te lua taalo ai Satani i le pouliuli. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu malue. Sili ai loa ona faatau sau polo lakapi. Te lua taalo ai Satani.